Ntuku ya Jumaine na ntuku ya Jumatano, kaunti ya Meru ikethirwa iri muriki ni Kenya yonthe, nontu ii niyo ntuku ikethirwa ikiambirwa ndene ya mbunge ya Senate. MCA bakethirwa baita mbungene ntuku ya Jumanne na gavana nwa ntuku ya Jumatano, na ntuku ya Jumatano iu norio senators baba bakethirwa bakiringa kura, senator 47 bakethirwa bakiringa kura kumenya kana kumenyithia Meru kwethirwa baeta na mbere rungu rwa utongeria bwa ngavana Kawira Mwangaza kana munini owe nwe ukayukia. Kuringana na katiba, ukea kwithirwa gavana Kawira Mwangaza aka impeached kana akebelua itine, kana Senate ikekwithirwa ikiawatila itua ria mbunge ya kaunti ya Meru kwithirwa ikiebelia ngavana Kawira Mwangaza itine. Ya, kana riri nirio rikethirwa riria yeli gavana Kawira kwithirwa aikinyithua mbungene ya Senate kumana na nthitango mwanya mwanya, kaitene ka thitangi na nthitango mwanja iria kwirikana ati ni maiti iria abwithitie ndene ya kaunti ya Meru ya kubatara kwithirwa akiebelua itine, kana yokinyila section 33 ya County Governments Act kuringana na watho bwa katiba bwa gichunchi kia 181. Karibu kiri mubango wetu nkia siasa, utikubona arua mutegeri. Ntuku ira gavana Kawira Mwangaza kana ripoti yawe ithiritwe ikiumira, response yawe kana machoki yawe kiri mbunge ya Senate ukilukira mawakili bake. Mubango ni uchungia siasa, utikubona arua yani mantu getho tukiariria. Tukenda kumenya kwethirwa Senate ni ata ikaitira Meru ntuku ya Jumatano, riria bakethirwa bakiringa kura kumenyethia Meru mutaratara kana ni ata ukethirwa gwikarika kuuma au. Karibu sana, utuku bwa narua, kwa ita ria mbere buru ndene ya mubango wetu nkia siasa, turi na mutaalamu na muthuji wa mantu ya kisiasa na ukinyaniria, bwana Oscar Mutuki. Karibu sana, Oscar. Thank you very much nontu bwa kuona kanya na karibu kiri ichungi kia siasa. Thank you very much. Turibi mwenyeji ya kuonia weru bwa nje. Kama orient. Hapa orientation kidogo. Orientation. Karibu sana bwana Oscar. Thank you. Thank you. Turi na Karimi Njeru, tumwita Karimi Karimi, yes, kana Zion Daughter. Karibu sana, Karimi. Asante sana, bwana Martin. Asante sana. Karibu sana. Asante sana, Martin. Na turi na bwana Nturibi Etirikia, ni former MCA wa ward ya Kithi. Nawe karibu sana, wundi betwa Martin Wechonge, ondola tetani nawe kiri mubango wetu nkia siasa utuku bwana rua tukiariria, tukienda kumenya ni atia Senate ikaitira Meru na kuma au Meru yeta na mbere atia. Kawira akia kwonoka, do we expect another impeachment? Kana this time round bakawatanira? Riu ari Deputy President Rigathi Gachagua akiaria ari ntere cia Kiambu, narakuuga ati nakwenda kwithirwa akiwatanithia MCA ba county iu na gavana wa county iu amwe na abunge, naugire ati mantu ya Meru ya muremere. Yani yakaokirie njara i mantu ya Meru. Is it that bad? Mwanka deputy president, na deputy president aria au ati mantu ya Meru ya muremere thaa ii ari kiri Senate, of course. Na kiumia kietu ukuma nikio kethirwa kiki decide kana nikio Senate bakethirwa bakiiteyamba bura kwakarika ndene ya mbunge, ndene ya county ya Meru. Na kwithitwe gukiarua miario ya gender, yani mantu getu tukethwa tukiariria mantu ya nontu, of course, twina Mheshimiwa Karimia. Lakini mbere, Oscar, so, kiri response ya governor narua, nawire ati thina ewe ira nene ni deputy governor Mutuma Ntwethingia ukwenda kuyukia power na murango ya nyuma. Au thina ingi ekera nene ni abunge. Na abunge ba ariwa ati nibo bomweketha. Ati kumba kuritira Meru ngui na ni kurari na thiri ndene ya county ya Meru until abunge na antu bangi ome batithuri ni ya Meru bethirwa bayukumila mantu ya, I want to believe, ariwira CS Mithika Linturi na Kiraitu Murungi. So, is it so, kana really kwina maitia ya ku warrant Governor Kawira kwithirwa aki impeached? Ibwega sana Martin, na I think kenda tuelewa kethira maybe argument iria ikwithirwa ikia brought forward ni governor, kethira ni factual or not. Kwina issue ya deputy governor. Na Meru, turi on the third governor. Twari na Peter Munya, na ari na deputy wetagwa Raphael Muriungi. Na baria tukumenya, itwiji Peter Munya na Raphael Muriungi, teka betanairia bwega mono. It got to a time, kwethirwa na ndi ntwi ceremonial as a deputy governor. Kwari na the second governor, Kiraitu Murungi. Ena deputy ugwitwa Titus Ntuchu. Na recently, indonete Kiraitu Murungi akiurua how was his relationship na munini wawe, Titus Ntuchu. Na uga like any other working relationship between antu bairi bena ideologies different, They had their disagreements, they had the points of divergence, but for the two governors, niuntu turiariria Meru na we want to learn from Meru. Guti either of the first two governors wetikiria issues ciawe na munini wawe ci spill out to the public. Na I think in a different forum, imaritie ndauga probably Governor Kawira riria agakarokara nthi ku reflect on her term and the way things have unfolded, kiria akethirwa agitara ki gintu kiria mistake iria nene buru amba kwithirwa athithitie, ikureka disagreement yawe na munini wawe ikinya aria ikinyire. So, issues ingi ti kwirwa cia kwija from outside. Batwi tukumenya the last impeachment, outcome yayo yagarurirwe ni, among others, Mithika Linturi. Baria bakwirwa, tuge kinya ja Governor Kiraitu Murungi. Governor Kiraitu Murungi nejite ku hand over the same Kawira Mwangaza. So how is it becoming now that niuntu mantu ija gukara jekaja kwita out of control, they are now becoming the people who are behind thina iria enacio. So, uni umburitie from where I stand, ndiona we handling yawe ya issues, interpersonal skills. Ibari na Peter Munya. Nontu we know that Peter Munya played a big role. Chini ya maji. Chini ya maji, but we know in Kawira getting elected and getting a lot of votes, especially rutere rwa Tigania. Ibari na Mpuru Aburi. What happens? Why is it that guti muntu bethirwa bakiritaniria noe ngugi na kwithirwa kukwa consistent? At one time or the other, ukona bakituika nandi uthu bukwambiria. But uni umburitie handling yawe na ku open up too many battles all at the same time, nio yumba kwithirwa i the biggest problem, na tiu akwona jeka kwoo kurwa nwe. Yeah. Na turibite ikiani indi tukuriria atiri, how come kuringana na buu Oscar kuuga atiri, gavana atiromba keep relationships cia, former relationships ciawe, kinya antu baria bamugwatirie campaign, ba Mheshimiwa Mpuru Aburi, ba Munya, recently Munya naritie things are not so good ati kawe na Gavana Kawira Mwangaza. So how come Mutuma DG wengwa uria ba campaignire nwe, na bethirwa barikire impeachment ya mbere? So how come Gavana Kawira atiromba ku maintain this political relationship? Okay, bwega Martin, kanjukie kanya ka nkethia athikiri ba Weru TV na akuothe batuthikirite. Ni bwega muno nontu bwa Weru, nontu bwa mantu ya twi ya nayo actually, tweragia kuritana antu kuringana na buria ukuumba, na kinya batu twingwa tukaritana na twi twingwa, na tukwa twakosoana. Njuke kanya ka welcome my good friend Oscar Karimi Njeru. Imbonere ndona ba tucemanitie nabo, they are my friends. Na ibwega muno nontu itubatie kwaria na tukaria uma. Na ukaria buria bwi nkorone eku Martin. Nti makani inya nkauga untu bukethira butikwiria, lakini bora nkandagwa buria bwi nkorone ekwa. Uni experience iria ndi nio Martin, ndari inya counselor na siasa imbitirite kuo, na kinya ndi biasharene, inya ngwata muno ndi menge uti ngwata inya uwa ndi chairman wa biashara ba county ya Meru. Nontu indi chairman of contractors. Yes, contractors na suppliers. Indi kinya kau ikabatere kwithira kario nontu no makwethwe na inya business, mathwani ya biashara nontu right now nende thaa inte assembly. So former ikirio kisiasa, lakini ya, right now I'm in business. Riu ndirenda kuuga uu Martin, ndirenda kuuga kintu kiria kithuku muno siasene, kurikia mochore ka antu babaingi ateturaa muno nontu guti impeachment impeachawa. Kinya ukathi ata, kinya MCAs na kinya MPs na baba bangi wanasiasa, babaingi actually ndirotonya urio interest ichingia muno, you lose very many friends. Ukiakwia kuremwa iku meet interest ya achore baku na expectation iria bakwenda. Nontu mbitaratite na babaingi, likes of Mpuru, babaingi gwatuika buria expectite nontu Martin nguchiumia mwanka kwa governor. Inku expect nani witirwa kinyama kiria kinuru, nawe interest ciaku na aria kinyama giki kinuru pengine wina na angi ukwenda ugikia. So riria kigaatia, kia mbere na mbwanu kakambira kuore umwe. Na andu iruurwe, mbatu cichite atia, mbatu ciruurwe. Kwi mantu waria mantu ya deputy. Uni mbithite nki follow mantu yayo, na nithite my prayer as a Christian. Actually, we nda expectite turuchindwa na Kiraitu, tuchindwa ni antu baili, bishop na reverend. So, we nda expecta kutura such things, nontu mwanka nendi it's even like ni wita contrary kiri kibiblia. Biblia wa when the righteous rule, people rejoice. Now, inkwachia what happened between these two righteous men and lady, Who said they are righteous? What happened? So, I'm not saying they are righteous, but what we say as a Christian, actually, ya Christian tigwa they are righteous, but Biblia riu are righteous, actually, it refer kiri believers. So when believers rule, ikerikana pengine bakathana ukiri bwa Murungu na nthi ikawirua. So what I'm saying, Martin, ndirenda kuuga, uni ndathikirite nontu indaikirue deputy akiaria. Na riria deputy aturire, ngavana nwe naturire nwe kuonia antu ntina Ntina makosa. Ntina makosa. Na imbi ciara thina yaumirire mbere na one, kuri antu baumbikia mwanasiasa nenda defense. Awika ukaria o mukaria, pengine kwetha kwi muntu akela nkomongo, nawe kuringe ikiamba ukinyira. Ikiamba umukinyira. So mathikone ya Kariunga imbici no division ciambiririe. Because ngavana narumangirwe muno. So na expecta deputy oke, area no at least kuruta ruta irumi biu, ae kuona kuti wita, antu aba ina interest, ba play kubaturanira ati ati. Ba play kubaturanira ati ati, na njira ya kuonania ontu arere uku defend, ka muntu aisaindi, ka muntu au support andui baku. Na language yeta now deputy is dining na enemies ba ngavana. So that kwina fear, wambiriria ukira nontu nukumenya bo mbere na one, kinya senate yongwa indegirwe Ole Kina akiaria another day. Akiuga no mwanka sheria nibati kuthithwa yo timu mbi, deputies. Nontu deputy ni umwe na deputy kiri katiba ka, ni umwe na ana baria bethaa berigirite into bia muciari, muciari aina into. Baria bakiura kiiria umbi kiokua. Mea ndirona bakiura kiiria umbi kiokua, ui ngatiirwa into biriku? Bi. Ngatiirwa bi. So deputies is like, nanga sheria ikathithwa Senate, nontu deputy akaria ria kura, ome akebela onendi, ome akaimpeach onendi ni nkarirete. So those things no mwanka irete problems hapa na pale, na no mwanka inya Senate ni batigwilela thina bakamanage those things. So ndenda kuuga Martin, interest no yathurane antu, nontu kia kuona, meta antu baingi baiche kwathurana mbichene. Na mbichene itaki wanasiasa mbaya sana. Wanasiasa, para both ithiete na Munya, ithiete na Kiraitu, na ithiete kinya mama tutetha twi very close, mantu na metha muno ku share things, kana nthikira mind muno, lakini imbiche michene kama tawa, ithi waziri. Ibo ntu ikagwa mara turi chafu. So, ndiuria atiri, ita ria Munya na ita ria Kiraitu gutari a michene? Michene ni ari kuo Martin, so, lakini kiria ngwenda uelewa, ndenda uelewa atiri, antu babaingi ibethaa baina inya aka muchi, ekuru muchi, mwekuru ubati kuura kaana, na ukachiumia ukariira mpuru mugwekuru ugwati kaane. Na kwi bo benge ekuru. So, it depends na uwezo, na bura ukaumba kwa andu situation ya mbi, yeku. So, no, situation no ite mbi, no ite out of hand. Out of hand. Ikarema wa miandu, bura wa miandu. Very well. Katibu from the horse's mouth, you know, Kariminjeru no ritanirie ngui na Governor Kawira Mwangaza for quite some time. Some substantial amount ya time, na umuritira ngui kinya ya kuthuja marandu ya ba mheshimiwa. Na, yeah, na no thuri kinya kwithirwa uri minister we kana CEC we. Ndenda kumenya atiri, for the benefit ya mutegeri yetu narua. Where really did it go wrong? Mwanka wakila to the other camp, kana the grass was greener. Asante, asante Martin, na nkethie Mumiru wonthe. Araria, bara ba Imiru, bara ba diaspora, na kinya bara bentere mwanya mwanya cia Kenya, na ndibere, ibawationi sana ndene show yetu. Na Martin, kirikana KCSE ni kwambiria ruyu. So, mbere ya ana betu ba mama, uni Karimi, nkubush success muno muno nturene kwa Kangetara, na kinya Meru yonthe na Kenya yonthe, tukimenya kithomo ikio kitwananacia. Boyele Martin, mbue kiri utongeria. Ukia kulolia ki curriculum cia cukuru. Course iria itawa leadership, itanaire na kintu gitawa governance. Kwi course itawa leadership and governance. Na leadership iya through kuthurwa na kura, for example, politically speaking, ukathurwa na kura, Kawira bacindana na Linturi na Kiraitu, anwe number one through kura. So, anenkerwa leadership through democracy, noona kura imbingi. Ari ukarirete, mantu a leadership, the process, a leadership ni almost nikinyire mwiso. Na abati wika ng'ova cia ucinda kura nthi, akarikana nende nabati kwa ngavana. Aka adapt kintu kiria twita governance. Na governance nio it's almost a science. Mea Oscar i strategist, atwira governance involve mantu amaingi muno. Number one, lazima uthire ukimenya nate uka deal na antu bangi. Kura cia Kawira ciari around 200 and around 200 and 220 maybe. 209 actually. 209 actually. 209, yeah. Ukalwelia registered voters ba Meru, i around 700 and something. Kwa hivyo kumaanisha hata kama nacindire na kura 209, kwina antu 500,000 batimuringire kura. So ikumaanisha naere number one, lakini kura ciake i minority as compared ki ira ationere. Kwina baringire Linturi, kwi baringire Kiraitu, na kwi kinya batiringire. So nabati uciuria antu ba, kinya etha bati believe kia ideology ciakwa, mbere nata nkarianira abo. Number two, nkuthurwa ndi ngavana, nkwithira antu baandikirwe i Munya, i Kiraitu, ni employees ba county na babati utumikira anybody. Nata nkarianira abo. Akwi ya kwithira banturibi, contractors, baritire ngui, bamwe bena marando na bangi no bakwendelea. Nata ukarianira abo. Na still, kwina external parties ya national government, kwina financiers betu ya World Bank, nata akarianira abo. So, when did the rain start beating in this county? Kawira atelwa imbi biitwa governance. Iu point number one. Atimenya, na narete kumenya, na facilitate inya na course ira ya induction nara Mombasa, areta kinya Kenya School of Government, na ara indaiburenetere, na naremi kwata course iu. Indi we noka tukaendelea ku recommend, atomutete, acoke cukuru athome kuntu bugwitwa governance. Number two, Martin, riria uringirwe kura na wina deputy, ei politics, itikiria atiri, kwi contribution muntu uramikire. Kwa hivyo kuri muntu uringire Kawira kura, ti nontu i Kawira aringaira kura, i Mutuma aringaira kura. I untu ariwa ketha Mutuma ari ambethi atia? Andi muringire kura. So, Kawira na mindset yake, aria ku understand kinya munini okwa, kinya wi mutongoria uya uni. Na Martin, if you remember very well, uni kuri riria ndonere CECs betura na county secretary, barungama barorete TV bakiuga, "Batwi, atukurina deputy governor ari, untu ateya mucemanio ni o cabinet." Ndaciuria na kiuria na akiri ekwa, antu bai bakwelwa muntu ui munene woo. You know, that is the problem, Mheshimiwa Karimi, nkuitilie kidogo. Nontu kiri response ya governor iratumite kiri senate ariuga atiri, Deputy Governor Mutuma Ntwethingia, kauchiona ya a co-governor. So arenda kwa treated like a co-governor, which he is not. Which is not, Martin. Na nkiendelea kueleza, mbue ki ukia kulwelia kintu kii gitwa gross violation kikatiba. Mbitikiri nyetha no mbithire ndi guthungutha. Gross violation ya katiba, mbere ikuria kwathikira Article 10 of the Constitution plus Chapter 6. Iyo niyo itwa gross violation. Article 10 of the Constitution na Chapter 6, na Chapter 6 niyo ikuma Article 73 mwanka 80. Inthoma thoma sheria kidogo. So, very important. Very important. So, ukia kulwelia Kawira Mwangaza, kintu kiwitwa speech, conduct yake, ari ngavana, as per uria katiba ikuuga, abati wi conduct with honor, abati wi conduct with respect. Akiariria bangi abati nya kwitha aki inspire. I confidence antu bakona ubwi ngavana ukwaria. Riria ngavana akurungama kianini akauga, "Ketha utikuua waniri, ita wire muka oku anga akuruire, ka nkuurie." Ithina e Mutuma ka ithina e Kawira? Number two, Bwana Martin. Ukia kuthikirira riria Deputy Governor Mutuma etirwe ni committee ya Justice and Legal Affairs, augire we kuma ntuku e mbere. Even the day of swearing in, the day of swearing in, we ekureta, ekwandika list yake guests. PA wa ngavana, who is the sister, ayukire list wa ameyumbia. Auga we guest bake batina maana, list ya ngavana akethia atia? So the rain started beating kuma uririku? Day one. Na riu ukona PA wa ngavana aki disrespect deputy governor. Baringiri kura na ngavana. Ikumaanisha Kawira na aria kuritana antu bake that, you know, uti muntu ungi ukumata in this government. Iuni Alpha and Omega, kinya ungi abwira bukaigua, iuni aki nkwethia atia, ini nkuua. So the rain started beating with Kawira personality yake, the code of conduct. Are these the issues iria ciatumire umweba? Kumweba wakwa, uni kinya ra ndamikire my move. Ndakuutire Professor Saitoti. Na nukurikana Professor Saitoti kwira augire, there comes a time when the interest of a nation must go beyond ira cia individual. Na indauga there comes a time Meru iyi, interest cia Meru ibati gwita mbere cia Karimi ni Martin, atuka kulolia the average age group, twaturatura kuu Meru iyi kana nthi iyi. Ndaciure ruuyu na uke ri, ndirenda kinya baba ke after batu bethire county kwandika na kubuta kwi based on mishene, kwandika na kubuta kwi based on, you know, kwenderwa, you know, kwa family kana nepotism. Ndenda county ira yaani kinya utumiri bwa mbeca ukwona muntu atikwenda kuthiata sheria, ndakira ndauga no. It doesn't matter imbi ndaeawa, imbi ndona, it is not about my interest. Very well. Uni ka nture ndungame na Meru, nontu Meru ni ekumata ruuyu na auke. Fair enough. Ukwigua bau. Thina Kawira kuringana na Mheshimiwa Karimi, uria baritanirie ng'we ngui ko kaita, ni ati atikumenya matters governance. Yani atikumenya mantu ya utongeria thirikari. Martin, ankwire ni kumenya muntu ainjire language fulani, kwi gintu twetaga ki psychology, CBT yetwa cognitive behavioral therapy. Uka ikethe therapy. Rua riri athomi ake ndi nabo, right? Okay. CBT. Martin, bwa mbere na bwana, Karimi na appoint buru CEC. Aita assembly. Aita assembly, bari o mukulukia. Na baikinyanithia Martin, ngavana ikara nthi kwa appoint muntu CEC, bethara ba very close. So bira Karimi atikueleza bwega, Karimi nuo mbere rika MCA wonka. Nwambire wonka kithana kiongo uria ng'ambe ciara urio, na bati gutwira ni atia kiakarire kithana kino. No, tuita. But she just did. Ona kueleza. Nukwigua? Menya ki ya uchokwa ringi. My friend, ibu tukukwira metho yatikiona inya leadership ya Kawira ina makosa. Ake uchoka waziri. Martin, ambeleze. Let me. But you remember na ari ki kamiti ya kuthuja marandu. Yes. Mbere nturi biendelea, mheshimiwa, na nte ku interrupt, mheshimiwa. Antumire example ya muntu ungi. Kwi muntu witawa Doctor Monica Juma. Nwe National Security Advisor Ruto thaa ii. President Uhuru e president, na Ruto ari deputy, iba appointite Monica Juma ari PS. Aikwa National Assembly, arewa. I nontu bwa sababu, me ati lazima ure untu bwa competence. Nureawa tu untu nyo bwa the mood of politics na mantu yangi. Atetere ndirigua nontu uni ntakulukua ara, nti support Uhuru na Ruto ringi. I nontu still netikanirie nabo. Na lwelere mantu ayo uriti bwa ngugi mwanka inya kwa appoint wa cabinet secretary. So, woni kwithira ntakulukire that time nontu bwa those other factors, ti kumaanisha ntikiendelea support Kawira. I factors ingi cieyirire. Ndona no, we cannot go this way. Meru is greater than Kawira Mwangaza. Okay, igwe, na wi no theory ya CBT utonyera. Nontu untu buria bwatethia mind eku, mea, actually, it was an embarrassment, ti kiri waki. Ka kuria kuua, ni ari embarrassment nontu, ni ari a nafasi ya kweria ku position yu angi. Na ikwaga ro mu position. Ume abo mbere na mbwa nume Karimi, na uni, twi losers ba election. Na aromba kura aja na winda aja. Numa wina mantu maingi sana. No icho anende untu nkwachia, ni ata nkwibanga. So nontu nani ndi muchore o ngavana, nka position obu bwega kiri ngavana. Aumbike CEC, ngwita ngutewa. Nwe aonende untu akuria kundwira ringi. Au kuma, na kura kwa tumalandu, ku investigate tumalandu tu ni umwe kabisa ya muthwaniria, na ara wita atia, aye muthwaniria na umwikia. Amwe kabisa kuthuya tulandu a kidogo, na endo tumire expertise yake tu ontu she is a CPA. Ii muntu we, nabati ukatho nontu to be a CPA finalist. Imbici yao it is not my son. My son actually is a CPA finalist. Na imbici bura kukari ontu nari nya tu refer kithumba mwanka ndamwira, uke ochogwa ka refer kangi ntikurira fee. And the boy is bright. So, amutumira kuthi kuthithia mantu a tulandu. After tulandu, areka kari miario ya mpione. Ti tulandu, i marandu no. Marandu, i marandu ja mbeca nyingi muno, by the way. 1.6 million. Billion. Bilioni. 1.6 billion. Ira ndamenya uni is around 1.2. Indi we, the by we taba ilele icha ni mbeca nyingi muno. Miario tumapeta tulandu, kaite cha muntu umwe. O kalandu, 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 gikaa kilandu. That's what I'm terming as tulandu. So, waikuthirania na tura, mama areka kari miario ya mpione. Na ikuria mpione siasa Meru ina mongi sana. No mwanka berie ku poach muntu wina mind. Urakarwa ma aure mama na amuure na professionally. Kari miario ira, amuure professionally. Mea kwi muntu aguura matini, ari uguura kienyeji bingi antu baruyaira muntu. Bamende, mea muntu umwe mea push muntu wina uume. Amenye ndi muntu ndi muya mwikia. Arwama na ari na mwenyete uni akiri yakwa CBO kwa control of budgets. Ini muntu thite kinya mantu ya mantu maingi muno. She's an elite mantu na kithomo. Amende ndapiki, ende na mea muntu nwae kwa mpione. Ibo ndo tubati weka muntu mume mpione sometimes. Ai wekwa mpione. Irio Karimi nao often amenya au kwi mathabu kuri arume nao bautala mathabu. Ni ata nkaita Kawira mauru. Kanka chwa antu bara baume baumuura. Bantu bara baume bakuura Kawira. Irio ayukirwe uuru, ndaigua i physical, ni tuntu ikiakwithira ti buu, ni tuntu athungutire obisine ya Kathuri wina interest ya giti kia ngavana. Utati na maobicha maingi angiumba wita kuo. That means, ni ira ngukwira ni cognitive behavioral therapy. Auru kiara, alafu indi kenda kinya ya, miapo mbere na bwana, actually, ni afya inya butukwaria. Kinya kwaria gutu kwaria, actually, ni afya inya ki mathwane yetu. Therapy. I therapy. Indi rwe yatunguthana ara, na no muura buru mwanka tu wa feel impact. Na imuthikirite kwi ringi augire, thirikari iranwa ya munando ng'ombe. Ndauria akithe akai minister, aumire kwa ngavana, ukena kurani thirikari ya munando ng'ombe. So, Oscar, you know, yeah, na au mheshimiwa atiira atiri, you know, such brains, muntu ungi umume utarikiri thirikari ya Kawira no akare nthi akauga atiri, maybe ii ni yari blunder ingi ya Gavana Kawira Mwangaza kwithirwa atiri, auta such brains, bura mheshimiwa Mukatha, auta such brains itikiri, you know, thirikari ewe. Yani, so nandi atina antu bwa kumu advise professionally, you know, like her. I think I totally agree. Niuntu, I think Kawira akuname cabinet yawe mbere. Mariitwa jaria asubmitire ki assembly, ja mbere, including ba Karimi, ba Kirsty Michen, they're brilliant people. So how you end up kurekeria that kind of people niuntu bwa mantu political. You know, wakuga, in any other political environment, Karimi would be a CEC today. Kirsty Michen would be a CEC today. But for some reason, iria batwi tutiumba kwithirwa twiji turi ome, igwita assembly gwakara uria gwakarire, probably ni untu bwa kurega ku advisewa ka, you know, there are two things. No withirwe wina advisors, yes, but you are not taking their counsel. Those are two scenarios. Na I think ni untu ituku interact. You know, kinya kethira itukwaria ja, we are interacting with these people. Na itukumenya for one of the shortcomings cia mutongeria uria twi nawe, i mutongeria, you know, wina difficulty ya gu take opinion. And that can be a problem. Na kukeza gutwika nwitikiririe, tuge i silaha ugwe Martin gwaku nja uri. Riu, withirwa wina kibanga kiria witaga kuriunga kio mwitune ukithuja. Riu, then u decide, ukiingire ome. Muturi oku akeza ku decide akijukie na agitumire against ugwe, then wisdom ni yawe. Na ngucokie nyuma kidogo, niuntu I've observed behavior ya mutongeria uria twi nawe. During the last regime, atumire almost an entire 5 years akithiurunka Meru County, akithaia gintu gietawa civic education. Aki advise mwingi, kana akibonagia uria mbeca iria cikwija Meru na uria igutumika. What is wrong with Kathuri Murungi? Na teka uni, I've actually no interaction with Kathuri Murungi or any other person uria ukwenda kura. But what is wrong with inya uni nkethirwa ini nkwenda kura cia gavana, nthiurunka nkira antu uria mbecha cigutumika, na uria wiku noyo njira atumire? What is wrong with that? Nothing. Nothing wrong. So, Mheshimiwa Karemi, did you at a point, maybe, kiri bwatanaria ngui na Governor Kawira, did you ever sit down, maybe, umu advise on some issues, ira some ayukirie, ingi atayaniria? Ever? Ngicokia bwa Nturibi, Mheshimiwa Nturibi mbere, Bwana Martin, akua bwea sana, na arombere kura akithi, na Murungu namutethire na aere number 2. Aluzite kura inkai sana. Indarombere kura Kangeta, na imbira antu ba Kangeta iboya. Indaere number 2, inya niluzite na kura inkai. No problem. Ukalwelia ku lose kura ti untu. It's part of democracy. Na ibo untu ukwona cabinet ya Ruto ruari. Tukiambiria na waziri yetu twendete, Mheshimiwa Mithika Linturi. Na arombere ati kia ngavana. Atonire, but he is useful. Na Ruto nori muntu very useful. Na amuyukia. Kinya Moses Kuria o wanganga, na losire iti Kiambu, you know, na still, Ruto in his wisdom, ona muntu is useful. So, kwithira, you know, uluzire kura wi mpio, ni sawa, muntu none wi useful, no problem about it. Bura aki nkera Mheshimiwa Nturibi, uni ntapuchirwa mbita kurwa na Kawira. Naetire mantu amea sana. Aua ndi CPA. Aua ndi muthomi, sawa, ndi na masters yakwa, sawa. Uti no tiritira ngui, Bwana Martin. Uti no tiritira ngui. Kinya office of the president. Ndaritira mbi. So, kwithira ndi ofisine Mheshimiwa Senator Kathuri Murungi, ti kumaanisha ka mpuchire. No withire obisi ira nari no, but which is true, because oversight itukubwithia ni kwenda still muntu uku understand. I technicalities cia ngui iyi. Nkichokera ki leadership style ya Kawira Mwangaza. Uni uria nthomete Kawira iita riu ndamwelewa kidogo. I would say that Kawira Mwangaza, leadership style yake ningi tuta autocratic. Autocratic i dictator kwa ukui. Atirawa, no ua. Na uni, I took time ruare ku stand response iu e Senate, antu ba, ira, you know, governor acoketie. Meeja yonthe, kinya kwandikana, yani uriona everywhere. Ariwa tini mpandikana i county secretary. Untu bungi bwaira tini mbethacia i fulani. Munga ndarikana ona Osianga, ingwiti kinya Oscar twari almost the same age. Kwi rwimbo rwaina wi mtoto wa Shaggy. Na the title of the song was It Wasn't Me. Wasn't Me. Yeah? So, Kawira, everything kinya ya responsible. It wasn't me. Nontu wi, Kawira ni ira tuta escapist. Aribwithia lakini akahakikisha nkwelera Nturibi, nkwelera Oscar, nkwelera Martin. Na Kawira kethira ke muntu wenda u consult, Bwana Martin. Kethira Kawira ka embrace a consultation. Atithire thinene ari. Na uni na twambiririe nkwirire atiri, when you want to practice governance, kethira i mantu ya agriculture, Kawira we sawa wi mubiashara, you are not a specialist in agriculture. Kethira wi ya Oscar political scientist, no withire nukwenda ku understand mantu ya how do I move on in terms of, you know, political maneno ku manage. Ubati kuria muntu specialist. Indi thina ya Kawira ni imwe. Mbere ate embrace people who can help. Ugakulolea technocrats na expertise yau, utwirane uma kwina thina. Na kinya ketha kumwatha atirawa. So Kawira, the challenge ira, kaumu ka thina ciake mbere, i leadership style yake. Okay. So, itirike ndenda mbere ku disagree na Mheshimiwa Karemi on this. Atiri, you know, Governor Kawira ena CECs. I think they are 10 or so. Kiri CECs ba kuringana na watho ni ati CECs ba numwe na ministers ba thirikari nene, bubati kwithirwa bari advisors ba governor. So, entirely is not like atina advisors, ena advisors plus ena advisors bangi barathurite political, economy, you know, mantu ya legal, ena advisors ba. So you cannot really say Governor Kawira ati wikesi advice, whereas ena all this amount ya brains. Actually, ndeto uu, bwa mbere CECs bakara nthi cabinet, na ibo ba advise thirikari. No ikirwe inya Ruto akiuga atiri, Ruto akiuga bamuku utibu inya bakumenya, miaka inya nethite na problem, utibu inya bakumenya, so uria nko expect ba advise utibu baita atia, utibu bakumenya. It depends na brains iria weka in the cabinet. So whose problem is that? Appointing authority nethaira akiamua muno antu baria akethia inabo. Tiba ntimea gwitikiria buria kwirawa samaki ikauma ruine, ikatia yaua king'ang'i gikuite, no witikirie, me ii samaki irari ruine, na no mwanka ithe akimenya king'ang'i kithe akake. No gwitikiria untu samaki ni ari mbi, lakini I tend to differ akithe aka mheshimiwa ari antu angi. Kuti ofisi ya, woni, Kathuri is my friend. Kankwari uburu, I'm not a, na Martin kione giki kiea muno. Lakini kwibukire twa mapema, kika interfere na development. It's called political ya uni kinya ambitions. Political ambitions, kwibuya nacio too early, na wachukuma ndene muno ki baba karite ite, ika interfere. Menya uni aya ndina mathwane yakwa. Na this time round, Martin angure okwira ri, no ndeke wita logo na turaria bakarimi, oiko ngichwa inya boss kaba, ngichwa nginya ni iti kinene. Yes, Senator. Ino I qualify. Karimi no ikwa, kinya Karimi utibia ati kubua. Na kinya Oscar utibia ati kubua. Ka twetikiririe no mwanka fulani arombe itikia ngavana, no mwanka fulani arombe ke senator, inku qualify, inya Karuthi akebela senator, ukana karia kuo, no mwithe ku, inya ni kiromba giti kia senate. Of course. Weya kithomo, ndi inchabachite, inya kiria kwendekana, inya kia president. Yeah, I'm past that. Weya inya mathwani yongo no iko yakwa atithuki, inya tukiaragia mati. Kinya mbia tianje cia, inya tugeja totambia Meru ta logistics na tunomburie. Na tu. Ntiaje ta logistics tokoliunga liunga Meru. Na ngera bakarimi ba support ni ngetha ndi senator kana twe kungi. Indi buria ngona kuwa Martin, ngona kuwa interest itituma metho yona. Utiona mu opponent oku abui maisha ni umwe na muka kwona mwiru oke ai sawasawa. Kana Martin ikia kwithira kwiro tene kwi muntu eta, bete, tene nthakaichikanakia kwambia Martin, let me just, nkagwate kau. Nthakaichikanakia kwambia. Muntu umwe areta ikitie muntu ya muthaka wikitie kwambia uwe. Na ena interest na mwari uriku? Na mwari ura. Amenye ndi muntu unaringirite mwari umichene amura, twi ng'ambe inyingi kwetu na inya sana. Amenye ndi muntu inya ndaririe mwari untu neerie to ntoitalenge. Na ichie kwi ng'ambe sana. Indi muthaka una namwikitie kwambia na muthaka una ringirite mwari umuchene amura bo ba ng'ambe inyingi. Amenya utibwo ngeta kenda ngwini muka uri, mwari uri, ka ngone bumbwithia. Amura ntoitalenge mama. Menye kuwa ciaku, akunikirwa na muringiti. Au kunikirwa muringiti achukua, kwa ntoitalenge kwi ng'ambe inyingi akira mwari. Kinya imo. Muntu nona mami na kunikiri nambi, na muringiti. Numea muntu ukekwenda kwa achieve interest ya mbi. In short, ndenda ukura muntu aina interest ya siasa. Ationa muntu uritie na kiwa kwenda mukarurukia kirio ki sasawa. Na muntu uria usupport Martin, ya tuende yontu Karimi, akenda ari na, uni timeagua, ngavana atina shortcomings. Ate icio shortcomings i mwanadamu ya babangi. Lakini iti warrant impeachment. Iti warrant impeachment, wani warrant impeachment, no turi, imbura kiantu kerwa, muko kai loose tongue. Kanua gake kaba, kaba, kaba. Utuku inya Karimi akiwa na kwa leadership style, inya kwaria na kila kitu. Lakini Martin nkwire, yontu ya riria etanire, etana ikatero. Na baba riri nguo Martin witu takara nthi, na ini ndari katero witwa mbere piu. Lakini I just, ini ndetwa katero mbere buru na ara South Imenti. Ndetwe imurega. Lakini that one wite ku warrant, mtu ama mbua, yani, ni warrant impeachment, eh? No, Mheshimiwa Nturibi, Ngathirie kasauti ka Martin, nontu ndukwetete kauntu kau. Riria awetere sauti ira, ndienda kura Martin, kinya ethira ituku rule out issue ya gender, kithi nto murume waure ura, utibio yichiara Martin. Itichiara mantu amai. Imumiru akaimagine, imukokumirio mbi, wita arume makatero. Yani, you see kinto murume Martin, kwi bo benya wogu kongwa muntu aigua sauti ikiumite kimuka. Let's discuss that gender. Yes. Twaririe mantu ya gender, lakini mbere tukinya ki gender, section 30 ya County Governments Act. Mheshimiwa Kinyauni, nthomathomete. Yes, exactly. Exactly, yes. Exactly. No, bo, tumerudia na kiri section 30 ya County Governments Act, Mheshimiwa. Gichunchi kia muthia ikikwariria bura ngui ira gavana abati kwithirwa akirita. Among them ni kureta thiri, ngwataniro na urumwe ndene ya county. So, ukia kwithirwa miario eke iti ukinyiriria untu buu, then Martin ri, ngiakwirwa imakire Kawira, wambira mumakira mwa 100%. Ka mwenya 90. Lakini no mwe above average. Au inya 50, 55 ara, na nkauga at least aina pass. Mantu ya kureta ngwataniro, ni imwe kintu kiria kinene, na uni ningwa, I advocate that, tutiaraniria bethe, lakini mbithite nkimutumira message. Ngamwira, "Please try and unite leaders." Nuigua, try and unite leaders. No nubati kuringanira atongoria ba Meru. So, kankurie, mheshimiwa. Martin, so ni mbi biituma, imbi ukuthwa, ni mbi biituma ngavana Kawira impeached? Kana any other governor? What, ni mbi biikinyiria mwanka gutwika na akwa impeached? What would cause their impeachment? Kwi kintu ri, Martin, na no mbarie uu nontu mbua ntienda kwithira ndi biased, eh. Bwa mbere namba one kwi mantu Oscar augire. Inkwenda ucokera. Kwithira wina ndwaa ikaingia mono. Na ukethwa na so many enemies. Antu bakaingia mono. Nkuruki, na antu bara bakwa antu ni elites. Nontu bwa mbere namba one, ukiagwithira antu bara wina bo, wina antu wina support ya wikaria kiri bo waumbana. Lakini thina iria ikwithira iri nene mono kiri ngavana kinya untu pressure ikwingia na inya sana. Akethira na support na aki inya kiri, na local kiri common mwananchi. Antu baba imbere eke ni antu very strong na antu baina say. Nontu bai strong na baina say, nwaikirwe, it is true, musemura yoerwe ibunduki cia kuromba. Ngavana ni independent candidate. Munya atari na problem inya kurwa na MPs. Munya uti MP ari uchore nwe. Lakini nwa assembly, awatia kalika uu, utigigia nkomongo, ikinyila Munya, eturinga batu MCAs, ikinya ki Munya. Indi problem ine ni, wingiye antu, inkubutala imwe ri thina iria ciutuma monki umwingira muno. Antu baingi, na antu baba bakwingia, ni independent, ngavana ni independent candidate. Bunduki iria iri mbungera, cionthe icheitha. Icheitha. Cia withdraw, mea, bwa mbere na mpwa no nkwenda ubura for sure. Ndwa iria cia openwe na aralare, icio ciaretere thina cionthe. I beg to differ, Bwana Martin, mbithikiria. Martin, kambwe uu. Ukia kulwelia the current impeachment ya Kawira. It has nothing to do with the MCAs. For sure. MCAs kaibitwe sauti ya mwananchi. Na nontu nwe representative wa mwananchi, akensure nwe nakathikire sauti yeu ya mwananchi. Na nge correct Mheshimiwa Nturi on the issue of the independent governors. Last term, governor wa Laikipia, Ndiritu Muriithi, ari independent. Ari independent. Actually, kinya governor wa Isiolo, ante kurigana ritwa former, ari independent. No tutaibwa kwina issues. Issues cia Kawira ni iyi. Point number one, icho tu, I think tutathiri nya mweri umwe, na ara launchite program itwa Uji, school feeding program. Na check twerwa ni, I mean, the program is worth around 60 million. Nation Media yeya, ngatheti ciaandikwa, ana baritwa Maua, bangi baritwa sijui where, bea baringwa mbicha. To date, uti no mantu ya feeding program ya kariki even in a single school. Na mbeca ici ciithete atia? Nitumikite. Number two, ikurare na issue, na in fact, yende ya inya ti ground of impeachment. Ankukuonia why. That feeding program, by the way, kuri story imwe twakabire ya Muthara, mwarimu umwe, tutawetere riitwa. Augire ati betire wikia cheki kenda baukia mbeca, bambirie feeding program, cheki e bounce, nontu ti mbeca cia. Imagine. Imagine uwe, nontu ri, Bwana Martin, ukathoma Article 75 of the Constitution iriuga state, yani the conduct of a state officer. Na abati ku inspire trust na confidence. Uwe uku launch program. Na uwe utubwithira PR imbingi muno. Lakini riria witire ku actualize program, yonthe mantu ya urongo. Uti cukuru iranyua ucuru, uti igombe, uti sufuria uraikia, antu bakwira cheki iku bounce. Indi ri, no tukaacia kana ata wethacia. Na imbeca itumikire kwethia ata? Kurita ngugi iu. Juzi, indonete antu bakibiritia, bathetete sana. Kwi damu witwa Baisigiri. Baisigiri Dam. Kibao kii kiri u buru ikikwonera 49 million. Ndamu ikubwithua, ntikumenya bwira irabwithirwe, ni iramomokere, antu thaa ii ni basi bonthe ni asara aki. Muntu uria kinya wa muconvince, ngavana either natumaira experts, kana wengwa nakumenya ngugi iria akurita, natu convince mwananchi ura. Eoro. Through wero actually ndirona antu bakianja bakitheta. Bakiuga batu it is flooded, utibuka wira atwethire kinya thokone, kinya mandibuti aa atwea tutiumba inya witira ruine ruriku. I untu rui ruiti inya nkuruki ya size ya mandibuti. Na mattress iria atwere inya ciongo ici nkumira rui ndi batiumba inya ukamata. So let me ask you, Bwana Martin. These are among issues cia kuonania value for money, mbeca cia Mumiru, ciongwa itutumika bwea. Programs ii ngavana aku launch itina sustainability, na ara aku launch program atina expertise, na ngui ciake, yani i PR. Number two, ikurari juzi tu social media ituronere kwanza ki WhatsApp. Twona video e China. Iandiki welcome na Chinese language, itukwona ritwa Miriam Guantai, Kenneth Guantai, Rose Guantai, anga na ungi Nephat Kinyua. Alright? Babo bathatu mbere ni family imwe. Untu i sisters beli ba ngavana na brother oke umwe. No thiatila, imbi na ata antu baba kwethia, apparently, betite China kwa niaba ya Meru County, bari technical experts, wita ku inspect into bia cancer. Kiti mwira, kuti na oncologist. Oncologist i expert ba cancer. Yeah. Na bachoka bakauga kwina CEC o health, fine, lakini we i pharmacist. Yeah. Miatha Kenya ari medical officer, uwa na practice. But CEC, it's okay. I CEC, fine, no problem. Bachoka bakauga, Nephat, kinya kethira ni acting director, acting director kinya uti na degree, twachoka uu nakuo. Untu job group H iraandikirwe, mi ndathiatire mantu age monka ndamenya aandikirwe 2016, job group H ati na degree inya ku act director. Oh, really? For you to be a director, you need to have a university degree. Utiumba ku act for a position you are not even qualified. Antu baendi ibo Kawira atwikiritie China, beta ku inspect, you know, mantu a cancer. Sister oke, I think abwithite diploma in sijui ni hospitality, I don't know. Bangi i borisi. So, team uri, exactly untu betete on behalf of Meru County. Imbi betete ku achieve. Na nata betete to represent. Ikenda ra Mumiru akarungama uguo kwina kimenyano ndene ya thirikari ya county. This is a clear example that you owe sister baku bele na brother oku ibomba utuma. Kwina Nephat uria ukwirwa kinya brother in law, ni ntena evidence, ende miantika ndi MCA, mbua ndina evidence, but we ngo nakwira na association, nakwira no yete sister umwe ngavana. Atena degree. Yewe, atena degree, ire kwendeka ku act. E director of external linkages. Na ata inya, na ata umire job group H, eta ku act job group R, seven gaps, seven job groups. Na HR policy, human resource policy iriuga utiumba ku act more than two job groups. Which they said they don't have. Ende utukwona incompetence ingi, kinya babongwe nabo batikuelewa. So, Bwana Martin, riria tukua Meru kwina thina. There is total mistrust even from the public. Impeachment motion iyi is the outcry of the Meru people. So, Mheshimiwa Kinyua ati ku warrant gavana kwa impeached? Martin, uni nti defend untu ntikumenya. Issue ya ma relatives na mbi na mbi. Karibu. Don't defend relatives. But, okay. Lakini trip ya China ni etirwe, video nonekanire. Yes. Babetire apparently ni relatives ba na trip ya China kwithira ne deal na mantu ya cancer. No akoya muroina, na akoya mutonoina, na akoya bau aikia. Actually, nti support untu buu 100%. Kinya 0% ithia akwiyo. Nti support. Nontu ikwari na other experts in Meru, bara bakiumba wita mbure uni, lakini imbenda wakili watwire twithe twi relatives, so. Imbenda, now, that one was ruled out, eh? Na it was ruled out in the debate. It was ruled out in the motion. Yeah. Ndamba kuo untu buu na bokwa, ntimea kurwa ma defend, mbua ibwetitie bwega. Ibo ntu ngua Karimi Karimi kithata mutorokere, pengine mu advise u. Nontu ii ai mu advise amwira safari ii itite, waikia antu ba family ikareta issues, eh. So, iu ntimi defend na ntimithetera Martin, nontu omba kuthetera untu bwina uma, indoneka clip kau. Fair. So, kintu kiria ngwamba kwa Martin ri, whether wina public office, So in short, ko kuuga ati iu ni ground imwe ku impeach governor is valid. Ground iu that one, Martin, is valid. Iti valid ku impeach muntu nontu ri, ankwire Martin, iti valid ku impeach muntu nontu kia kwithira kumbenefitithia muronyo kwa mutonyo. Kinya Karimi u, agia kuona kanya ofisine ira ya senator, andikite kamuloina kana kamutoina kwa tira tite makosa. Ari Martin, akona kanya, akona kanya kau wike kuo, na ndio tuma mbu Martin. I'm gonna speak for yourself. Let ambue Martin bukuri. Uwe ndenda ukura Martin ngiakwira ndi candidate nkuromba giti kia ngavana. Na family yetu kwatuika family yetu Martin ngiakwa ngavana. Batona ngui. Nukwenda umbere nya family babati undikira kura kana babati kuringira mweni ura baukuma, aukuma bakona ngui. But at least they run out to qualify. Martin ankurie, Martin ankurie as Nturibi response. Twina president yetu, Doctor William Samoei Ruto. Nethirite ari MP, minister, mwanka arakinyite. Ntaibwo PO ke, e Mutonina ka Mwarwina. Tika kwindi atibo. Ntaibwo secretary oke, e Mwarwina ka Mutonina, tika kwindi atibo. For you to inspire confidence kiri mwingi, nubati kwonania uticio ninka, yani, it is not about me, myself and I. That ukiandikana i muntu, fine, kwandika muntu wa family kutina thina, e qualified. Yeah. Kiuria kia mbere, are they qualified? Tukweta issue ya Nephat Kinyua, ainya qualified kwa acting director? Of course he's not. He is not, because atina university degree. Aandikirwe 2016 e pharmaceutical technologist. Muthara. Na abati kwithira e level job group H. Oro ukuluka seven job groups aeta kwa R, na Meru County ina staff over 5000 qualified, ikiuria. Imbi exactly, what is it? Fair enough. 1 minute mbere weja, Oscar, you know, mheshimiwa wariuga ati kiri grounds ira cikitwe Senate thaa ii ni MCAs cia kuimpeach governor, ati utiwe ku warrant really, you know, these are just ni mantu petty kuringana nawe. Ni tumantu, yani, tutiukinyila kwithirwa tukiebelia governor kana muntu kiwango kia governor etine. It's really not enough. Mbere Oscar aria wikira ndeto ntirau akanyuene gakwa. Actually, I respect the assembly a lot. Na ntimiagwa assembly issues icio i petty. But they do Mwanka not, cia approved. Lakini itiukinyila kiwango. Actually, winti na nginje kuthima the threshold i Senate. Threshold ya impeachment, ntina nini ya kuthima. Lakini according to me, nketha ini nkuthima, ndaua mantu ya ati gross. According to me. So, ntimiagwa assembly, ni pasite, me are friends there, they are my friends, na ni, lakini ntimiagwa mantu ya petty. No. Okay, fair enough. So, gross imbi. Martin, I think twinthe, it was two of the most prominent impeachments iria cieta through. Yeah. Itu studied Kiambu County, yes, na Ferdinand Waititu. Itu studied Nairobi County na Mike Sonko. Na whatever they were being accused of, ukajukia template iu, niuntu if you want to predict the future, you look at history. Yeah. Ukajukia template iu wamirikira Meru. It's almost identical. True. Niuntu issues cia nepotism, they are there. Na I don't see any excuse ya kudefend nepotism. Niuntu actually tukenda kutega miario ya the current governor, yeah, about the previous administration, kwatwika ni abogeta, na aria maybe the former governor aumite, ibo ba benefita. And that was the narrative that was being peddled. So now it has graduated kuma ntura. Kuma ntura nandi gutwika ni household. Kuma nyumba. Family. Yes, ni untu nandi thaa ii uritega surnames. Ni imwe. Ni imwe. So what was making it wrong riria we ethairwa aki critique na gituika it is right now? Number two, kintu kiria nkumenya kingi probably antu in their minds, bomba kwithirwa bagiciuria, kwina expectations iria Governor Kawira ari woman rep a created in the minds of people. Yeah. Nontu with that board, na akichora zero inyingi mono akiuga, you know, the county is getting 12 billion. Na the budget iria wengwa receive ari woman rep, they are the things iria atwire kuthithia. Even after vying for member of parliament, Buri, yeah, then aga akenda nandi eza kuchwa woman rep, yeah, the second time. So people were imagining that, and people bought the narrative iu ethairwa akieza na that gukeza kwithirwa na gutwira thaa ici with this little money iria akwona, na akumba kwithirwa akiriungia ng'ombe nturene, akariungia miringiti, akariungia gumboots, probably tukamunenkera giti giki gia governor with these huge resources, then probably we would be seeing a serious problem solver. Yeah. But how much has changed? Na Meru muga baria baingi nkumenya ibaguciuria mono, ni ugaruruku bung'ana bonete from the Kawira Mwangaza woman rep, na the Kawira Mwangaza governor, who has tremendous resources. Na billions iria tugutarira aja, kukeja igutwika ikugurira antu, you know, the kind of tokens, niuntu ndiciita tokens, niuntu ntikwona kwina anything tangible. Ukeja gutega ideas iria, you know, Peter Munya ethairwe nacio cia Meru County, gwaka markets iu, imwe iria tukwigua icio cigwakwa rangi thaa ici, cikarugurwa fresh. Stadiums iu nari na ideas cia golf courses. Kiraitu Murungi na think also in a very sustainable way. Level 5 hospital, phase iria inayo thaa ici, itukumenya niuntu bwa, you know, lobbying, proper lobbying, cancer center iu ikiambirua, kureta nini, Mount Kenya Run. You know, those are things that ciareta sustainable development, iria antu babaingi zaidi bomba ku benefit for a longer period. But thaa ici ni iria instant coffee. You know, you take tunini tu kidogo tu ugaikiria antu, bakagwirua, bakaringa mpi. Na kiria buru in the mind of a politician is that wengwa ata realize kana atira appreciate that natwikire governor. Na o mood iria ari nio ya gu campaign, I would say, is the same mood akarite over. Actually, arua, antu baba bakurwa nwibo batetikia kwethirwa gavana ni mama. I disagree with that. Niuntu ugwe wengwa nwiji political mood iria twari nayo, kana iria any county or even any country, the political mood iria ithairwa irio before an election. If you come to Meru today, you would think we never had elections. Uthugania tutaringa kura. Uthugania ga twitite kuringa kura next year. Na I don't think it's fair kinya ki akari ba Meru kwithirwa there is this much noise more than a year after kura ciaringirwe. It is not fair. So one way or the other, political noise iria i Meru no mwanka ithire na gutigirwe kanya nandi ka antu kuritirwa ngugi, niuntu we cannot have noise county-ini for 5 years. Gutikio gikethirwa gikithithua. I want us to discuss gender, mheshimiwa, lakini mbere tukinya au, Oscar, mbere buma kio, you know, kuri untu bwo mheshimiwa aturikaniria ya miario yarirwe ni minority whip DMK, au ati gavana karolerwe ibunduki cia ukombora nacio. You know, and now, politically speaking, nontu wi muthuji wa mantu a siasa, politically speaking, gavana kurukiria, you know, bunduki ici cia ukombora, what wisdom is that? The subject matter iria twi nayo ni impeachment. And without the impeachment, we'll probably not be here. Na fork ya impeachment ithairwe na three aspects. Ya kwanza i politics. Ya ijiri i sheria. Ya ithatu i state. If the three don't align, then there will be no impeachment. There will be no impeachment. Na tukiambiria na the first one, siasa. Siasa aja locally, cirithirwa citiku align, ci allow for that wheel ya impeachment yambiria ku turn, then it would not have gotten kinya iri kinya assembly. Na wengwa nuorekeretie. Niuntu itwonete independent governors. Twe wenka independent governor, wethirwa ari ofisine, ari independent. It is about uria ugwe uka relate na assembly. How you own that assembly, how you work na members of county assembly, niuntu kinya bo kabathuri ni antu. O uria uthuri ni antu, kinya bo kabathuri ni antu. Na ukeja igutega uria migambo iria ikwarua, itwaigitue UDA neejanite support. They had allowed. Na itukumenya kinya majority leader uria umuvite motion na arita ngugi na governor. Mheshimiwa DMK, uria minority whip uu ukuuga nwe waugire kati ari weapons cia kuromba, ibatethairia governor na iba contribute ki agenda yawe. Ubati guchuria what happened between them. Na inkumenya. Politics happened. Politics happened. Na nio nguga it is the first wheel. Wethirwa uti manage local politics, then you're in deep trouble. Martin ri, ona politics i the first wheel. Ukalola ki the seven counts, kana grounds, imwe contempt of the assembly. And besides, ende kwithira ende kwina siasa, na these people are from different political parties. And what is very unfortunate is that rira county assembly baretire governor, the first time naure kwi mucemanio ni ari. The second time, nchamba mbithi andika. Kinya ataure private secretary, aure private security. That was a typo. And how do we know? How do we know? Menya you okuua. Maybe the intention of the writer yari private security. Na the, okay, akuthoma the spirit of that letter. Yauga uni ngavana, babu assembly, buri antu banini muno. Bauni kuyo bwitika. The spirit of the letter. The only, yeah, the spirit of the letter. Spirit of the letter. Na the spirit. No, yo. According to interpretation. No, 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 yeah, ikauga atiri, that the only time the governor can respond to the assembly, nanga iri impeachment. Ubabu bure MCAs bwitite governor in good faith. Ira mbere akua uni ngwita ngo mucemani deputy president, ntiumba ukinya. Ntiukinya. The second time, akua ende babu utiumba umbita. Bubati akiumbita bumbura cia mantu ya impeachment. Achana ni na president. Let me ask, exactly. Aua we, in fact, I an example na president. Agua the only time a president goes to the National Assembly, irira kuna mantu ya yau. Ankuurie. Kinya uri MCA, it doesn't matter the political party. Wina ngudu nukwenda umusupport. Na atha umusupport angenda agwirite o. Contempt of the assembly. How do you support such a governor? Number three, nkira rira bwana Mheshimiwa Nturi bakua ati kuelewa imbi exactly ngavana akuimpeachirwa, rira ukona deputy president onthe akiua mantu a Meru, it is beyond me. It is because it is totally beyond the deputy president. Na wonire nkuigua Kawira akiaria mantu a gender no ndiaria muno. Na inya mbere tutakitha that discussion. Mheshimiwa Nturi birua ari ki office of the governor, kwina six directorates. Six directorates iu, ukiakulolia the directors, there is only one single lady. Director of communication. Wengwa akiwa ngavana ni mama, ati utrust kinya mama ungi. A direct ofisine ike. Wengwa akiwa ngavana ni mama. Ukiakulolia history ya Kawira Mwangaza. Up to 2 months, 1 month ago, rira ara appoint extra acting officers, chief officers, arari na seven chief officers. Out of the seven, there was only one lady for all 9 months. Kinya ugakulola one third itikiuira, it was around 14%, that is one over seven. So ikumaanisha, rira Kawira akwaria mantu a gender, wengwa atithira muntu support even women empowerment. Wengwa atitikanacia kinya na utongeri bwa muntu muka. Indi to me, it is just a weapon to elicit sympathy, na nontu nindi tunkumake discussion iu, nkeeleza. But I just want to say, Kawira herself does not even believe in women empowerment. How about that? Ah, Martin, mea, But security, owe mo ni mwekuru, PO we ni mwekuru, and then na a few chief officers ni ekuru. Uu ni nkwirire atiri, ndakwira Martin, inya Mumiru wa ndakuthura tauma ndakwenda. Kinya ndakuthura, kwina inya muno ciara ndakwenda. So, muntu akuthurire, kinya akaita atia, metho atikwona bubwega. Nontu ara baatanirie, atirenda utwira we, lakini twathire uticho mitwaragia kamukunji. Atweleza bubwega na abatanirie. Nontu ira kwicho twaragia off camera. Utachoma. Indi biria nkwenda kuuga, Martin, ndenda kuuga untu bukari uu. Na kinya tukiaragia tukwa advise governor. Nontu mantu yeli. Senate no emurike, acoka governor. Na kwenda advice. No emwinge, akana, still, akarimenia mutongoria ndene Meru. Tiga kwendanite ukwa, na tiga kwendi kuri ukwa. Nuigwa? So, ndenda kuuga untu bukari uu Martin, kintu kiria kiurite muno ndene county ya Meru, muno ni ngwataniro cia arms iria ikuritaniria ngui. Nontu assembly ni executive. Ntikua iba ndain. Ntikua iba kumeta ndene buria antu baua. Lakini assembly na executive batikuritaniria ngui, Martin tutura na thina. No tuthire inya impeachment yo ikwa kwambiria kinya ingi auke. Lakini tubati assembly riria ndone uni bakwendana. Ndona bakwatanira. Na bagwatanira, indaikirwa at least ya uni ya mubiashara. Martin, kinya ngetha ntiwita biashara county. Ndi na contractors baria ndwambirite ndi chairman, baria bagwita biashara county, ni bakwenda peace. Nontu ukailira yontu ya thaa ii, budget, Uu na kumenya thaa ii kubati kwithira work plans cia budget ii 2023, 2024, ciambiriria, work plan ithiritie, na tenders ciambiritie, nontu other counties are doing that. Yeah. So, mukuchano yu, national andu government ni irambiririe public participation. Ibarambiririe actually, na matende nyingi iche kwa advance yontu kera nini, ibatangasite, ndi batangasite cia the whole county, na kwina andu ayu matini. So coincidentally, Mheshimiwa Nturibi, ni atiri, ndwang'i wingi cionthe ni iwatanirite, except executive iria itikugwatanira na ingi cionthe. Ndenda kwira Martin atiri, yeah, ibari bakwendana after impeachment ya mbere. And then? Impeachment iri mbere, nukwatenda rwa mau nkaua. Mama ketha atikugwatanira na assembly, kabengi. Nukurikana nkiuga Martin? Yeah. Na ndaria ntu support impeachment iri mbere, ndaria buru, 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 nkiuga nontu ito na advisor wa akerwa endana na assembly. Ikwari na problem. Lakini acoka bagwatanira, kwatuika muntu wenthe, kuuma bau bagwitwa majority, ni mama, ni mama, murume, ndagira ndacemanagia abo nkaboria, "Murume bui, ai, ibonkere, murume bukwendelea bwega." Bendelea wonka bonthe, wonka bonthe, wonka bonthe. Ntikumenya nate, anga kithe akeria, arari riu twika ria ura, kana kwa karate, ntikumenya what happened, katikati ya orio, after Lare meeting, ambautani yonthe kinya baria bonka barugira nyonto na kila kitu baura. Indi ndia kuelewa what happened. Na ndailele no bombere number one, assembly, governor uromba ku survive. I governor urondene na assembly. No atuma uchore na assembly. Waba wata yonto aba wete, abalikia, aka make sure at least aina 35 members. So, mburi Martin, atiri, Martin. Where is the gender thing coming in? Issue gender, woni issue gender ti mbiukia na perspective iria antu bambiukia nio. Mbu assembly mwimpeach ontu imuka. I cannot say that. Lakini bona mbagua ndeto imwe iria ikufabricatwa sana, kiria ciumite nto murume itithe irito yura. According to me, nontu ndi munya mukuru wa Kimiru na ikwelewa bura kukari itithe irito muno ketha ciumite kiri uu kintu murume. Na ntua per se that the impeachment ibo ngavana imbi ai mwekuru. Yeah. To me, I cannot say that. Na ntime yaku support woni issue ya gender. So we ya mwekuru Mumiru nabati kwithwa akimenya buu kuani? Ii, nabatene kwitha, actually, nabatene kwitha akimenya. Wisdom. Na akelewa atiri, kwi kintu kimwe gikwendekana, na kwi kintu gitithomawa. Kwi muntu ukwire, etawa atia MP wa Riwa Central? Kwi mantu aritie ka clip aritie muno wa kwi mantu atitairwo school. Mheshimiwa Livondo. Mheshimiwa Livondo. Na ana bati utura kanyuma kau kabatere gwikirwa kinya ki mengi kaikirwa bwega, nontu na kathikirire ndaigua kaigua archives. Kaikirwa kiri archives. Ayu ale kakaririkanwa, tubati ugoti. Na ni muthomi na bwithitie masters, na nyaithitie masters actually amwe ndubunya kuthira PhD, itugoti ndeto cia rwinchi amati. Yeah. Ikenda turirikana. Tukawetha ikarimi na ugwire ona mwaka fulani. Livondo aria mantu amarua kwi mantu atithoma rwa weta mantu kithoma. Yeah. Kwi yamo ya uchiaro ayo. Martin wone ndi kwi bone kende kwa giti uke ngavana, ukathwa kuluka baba bangi bonthe. Na no uthithie mantu maingi muno. So kintu kiria ngwenda kuga atiri, na kwi mantu yamo process. Na antu batikanairwe mantu o rimwe. Kwi watilani mantu na haraka. So, ndiriuria atiri, kiuria giakwa ni atiri, mheshimiwa. Ngucokerie. Ni na issue ya gender ikumira nontu so much ni aritue kinya kiri Senate mantu ya gender yaweterwe na kinya baba kwaria thaa ii, both supporters ba Kawira barua, Kawira nurai mwekuru. Wengwa, I listened to an interview yake, na aua ekurwa ni na thina yonthe kuua aua nura ndi muka. Martin ri, iu no ni uchangia, lakini nkwatike uchangia 100%. Ni uchangia nontu Mumiru no athikire Anarita Karimi. Yeah. Anarita Karimi na arakia gwa, riria aturire muka wenka. Ekuru babaingi bakire inya kuromba iti nontu aurirwe, aurwa, aigua inya kotini, aigua inya kotini abungwa miaka 2. Ai ukuma ari MP, ayukirwe na yete mbia cia cukuru, aringwa miaka 4, aringwa miaka 2 abungwa. Na au arume ba Miru, na arakenda kuthigira, au arume ba Miru muno nene. Na kinya Martin iru, mantu aria tuciari nayo, inborn traits, especially Mumiru, Mumiru nchamba na mutawala, ka issue ici cia gender ciambiria kuitia muno, ekuru bambiria kuona bengi, torwama indi au nchi ari mukuru arwama, akauria, kwi mukaumba kwaria muchunki aragia mzee ari na akabana. Yani nukumenya bantu tukurire kinya twina notion ya ati. Now that's your problem. No, I'm not saying it's my problem. Lakini kwenda, ndenda kuga atiri, issue ya Martin mwana no akure nio, akura akilela mukati ba ithomo bieya, bambiria kuritanwa, ukona muntu una uperform inya better than a man, ai kuntu fulani, mwanka mwanka antu bathoma, bathoma, mwanka baigua what a man can do, a woman can do even better. Okay, so, fair enough. Ende ndirua issue njenda, Martin, ntimi yakwa ni uchangia impeachment 100%. Impeachment ni uchangiwa ni system ya leadership ya governor na political, na ni akweta mantu ya maana sana. Our impeachment i political. Anything political, Martin, iti structure. Itikani, uti njira itiumba gukirira nio, yaukirira na njira iria ikaumaniria nio, na yaukirira ikastatwa, na igekirwa, na igaukuma. Let me tell you, ni kurenya mantu a Sonko. My friend, ukiakumia Sonko kinya uti woni research iria ndathithitie na babaingi. Sonko buru orairwe nontu bwa kwithira ati kugwatanira na mbi na thirikari. Okay, na aurwa. Fair enough. No, nontu system cieta against you, ciakuura tu na ukaurwa straight. Fair enough. Mheshimiwa Karimi, you know, turi people ati kuwa, you know, outrightly, ni ati uwe continued, ukiendelea kumeneria Governor Kawira wou, you know, nukuriskira ekuru uwe na ekuru bangi kwithwa buri utongeriene ya kiwango kiu kia governor. Martin, ngacokia mantu yeli. Yeah. Mbere kuri untu woria na nkabucokia na umbitikirie. Yeah. Woria atiri, issue ya impeachment, is it about executive versus assembly? Iyo thina iri. Martin, mbue atiri mbere ncoke bwa njenda. Ukiakuloria grounds cia impeachment, illegal appointments, contempt of court, bullying other leaders, mantu yonthe ya revolve around the executive yonthe. Nontu wi, ukiakuloria mantu illegal appointments, the County Public Service Board, iria yetirwe ni County Assembly, yaugire batu twina imposter. Ureyire au, no urayukire kinya nguo ekwa appointana, no urayukire nguo ekwa demote, yo transfer, ya kwethia yonthe. Yeah. So, issue ya County Public Service Board, ti issue ya assembly, Bwana Martin. Yeah. Na ikumaanisha antu bara kinya independence yo thaa ii, Kawira naitite aka interfere nio. So that has contributed. Number two, kwina contempt of court. Nontu rira Kawira ayukirie utongeria, ikwari na CEO wa Revenue Board, Bwana Ntoiti. Neethire kotini wa uni nkuingwa, you know, illegally, na imbati kwithira nkinenkerwa kiekwa. Yeah. Kesi ethiatwa, Kawira etwa kotini aria awita. Monka juzi, uni nkulolese ki response iu ya yeke to the Senate. Akaua, actually, CEO wa Revenue Board ti Mungai, substantive, nani, CEO ni Ntoiti. Kumaanisha eria CEOs baili. Nakuria Mungai muchara, na nakuria Ntoiti muchara. Yeah. In the same letter, naengite Mwaki, CEO wa Liquor Board. Monka mantu eta kotini yeto area. That is what even raise the issue of contempt. Yeah, among other things, eh? Na ki response yake riu ari, akauga ari, nata somebody, nata, oh, itwa ine, I think it's the cousin to Murega. Akauga Murangiri. Twe, eh? Murangiri, Akauga twe CEO wa Liquor Board, CEO ni Mwaki. Oh. So, ikumaanisha kwina CEO baili, bakwethia atia? Bakuriwa. So, mantu yonthe ya executive. Ukaloria mantu ya intimidation, Bwana Martin, yanende ni county staff. Yeah. Bati wikia miruki. Because they have been intimidated and so much is happening among the executives. So, uni nkilole kinya issue ya deputy governor, it has nothing to do with the assembly. Mantu yonthe revolve around the office of the governor. Na ibo ntu mbwire baatu MCAs betu bara bethetie bathikirite kanyua. Yeah. Sauti ya mwananchi natekua. Yeah. Nabo bayukia as our representatives, beta baike mantu yara. So, nke yake mantu agenda. Yeah. Ikwari na Anna Rita Karimi Njeru. Surprisingly, itwitwa maritwa ya kwenda kubwanana. Surprisingly. Anna Rita Karimi Njeru, Bwana Martin, ukathoma story yake 1974. Rira kwari na constituency Meru Central. Arombere kura, ari principal wa Saint Mary's High School, yeah, aresign aromba kura. Yeah. Atawinire, aere actually number 4. Kabere Ntombi Njewe, no winire iti kiu. Yeah. Ura muntu ekirerwa election petition, Kabere Ntombi Njewe etekirwe yamba. Yeah. I opponent bake, na Karimi even was not part of it. Election petition ira yete succeed against Kabere Ntombi Njewe. Kwa by election yethia atia? Ichokerwe. Nenda nontu bwa protest, e supporters ba Kabere Ntombi Njewe. Yeah. Bauga nontu Karimi Njeru ata participate ki utoroithia kotini. Turenda umusupport twi. Twende. Karimi aewete. Ti aewa yachienda, that is. Yeah. Akiendelea na utongeria kwethira ikwari na audit ebwithitwe St Mary's. Na emuimplicate na wamba, kana kwethira kwi kwari shortfall ya mbeca na nwe wari principal. Na sheria yetu itari kubwithwa so much then, ekwatwa kutari na kwi judicial president, nini presidency itario, ethira ati na chance ya kurukirwa on bail, aitheta irari outside, abungwa. What am I saying? Part of the reason Karimi abungirwe, ti nontu imuka. Sincerely speaking. Ukia kwithira gutari na audit report ya kuua muntu uu kwi mbeca ciake itikwoneka. Ina Karimi akithangirwa. Number two, indonete maendeleo ya wanawake kiumia ki. Ntigumi maendeleo ya which section of Meru, kethi Central kaiku, ibaretete kwona Karimi Njeru. Uni na akiri yakwa ndaciuria atiri, kuuma 2013 riria twambire devolution, ntaibwa kinya maendeleo ya wanawake etete kurungira Karimi. Kinya uti uwaracia ciake. Kinya Kiraitu Murungi arari ngavana akeana award. Ntaibwa Karimi Njeru akiewa. How timely is it that maendeleo ya wanawake yakua Kawira akengwa, bawita kwona Karimi, na batumira story eke ku win sympathy? Because the process is political. As political as it is. Nika nkwenda kuuga atiri, bwana Martin, political. Story ya Karimi Njeru yatumika bubui. Because why Karimi Njeru was affected, ti nontu bwa gender. Ngicoka closer home, twina Council of Governors chairperson, Governor Anne Waiguru. Au serve term mbere, au serve ya iili. She's a lady. Na ntiwitikia Council of Governors bagare nthe bamuthura nontu i muntu muka, no. Twina Cecily Mbarire ariku? Au, nwe chairperson o UDA, kinya ataria mantu ya. I can tell you, Bwana Martin, if you look at all the grounds of impeachment, at no point is gender an issue. In fact, Kawira ko mitumira bubui, just to whip sympathy, na wendire ukwona aretire nara Nairobi wita kuria kiwopa, baria bau itu na kumenwa, angasi, na nabangite kubwithia maandamano, na nkeleza eu nayo. Okay. So, Bwana Oscar, you know, the issue ya gender, there is no way tumba umirita kiri mantu ya, because it ni ariritue Meru na ome Meru bakiuga atiri, Kawira Mwangaza, one of the reasons akuthangikua uu, nontu bwa kwithirwa ati ni mwekuru. Wengwa naugite na supporters bake ibakuuga issue ya former MP Karimi. You know, kinya yo ikwija thaa ii, na Karimi wengwa naugire atiri, kiri interview we arigwa ati athangikirwe ura nontu bwa kwithirwa ati ni mwekuru. Is it a way ya ku whip emotions bou Mheshimiwa Karimi akuuga, kana is another issue ya, you know, indiscipline, crime and all that? Nontu nkithikira former governor Kiraitu Murungi augire ati kwina njira ya ekuru, na ekuru ibo babunga wa nontu kinya bo ibathukacia. Bwa mbere ka mbuge Martin, kethira ni the first issue ya incompetence, ntigwitikia incompetence in a gender. Kethira ni crime, no gatega globally. Twithairwa twina some, you know, notorious criminals who are women. Turiga inya the Black Widow, when the issue of Al Qaeda yari very prominent, the Black Widow no ari inya, you know, mostly nowe wethairwa akigwetanirua na attacks iria ciethairwa cikihappen Kenya. Na gukesa gukinyia point gutuike gender ika defense, then we may as well have a seat ya governor ya nini, ya men, na seat ya governor ya ekuru. Ya ekuru. Gukesa gutuika kwagia issues, any question ciorua, card iria ika flashed out ni card ya gender. Na ncokia Meru nyuma kidogo, nontu nkwirire wenda kumenya a future, nugere igutega mono past. A while back, Governor Kawira ari woman rep. Nkurikana kwirwo bari na altercation na Revenue Board ya Meru County. Na bagwita nja, the ensuing day, ikwari na demonstration inene mono ndene ya town. Na kiria bagiuaga ari treat uu ni untu she is a woman. More recently, ikurari na another demonstration, still in town. Na twona baria batwi twete heshima mono, bari bamami betu, na arochia, na ekuru betu, bakimama lamine, you know, in the name of gutetera a woman who thinks ari treat uria agutreatwa ni untu bwa kwithirwa ari mwekuru. Mwanka thaa ici twina seven female governors in Kenya. Na tukienda kwa very objective, ours, coincidentally, appears noe utia grips bwega na mantu. Niuntu watega kethira i Fatuma Achani, aservite two terms as deputy governor, agu take over after governor uria deputizer. Cecily Mbarire is here. Na no utege kinya relationship ya Cecily Mbarire na assembly na inya national government. Na itwaragia bu tugatega what is she able to bring to the table through, you know, networking skills iu na mbio. Kinya tukauga tutigutega governors bangi. We have women leaders in Meru. Chief Justice Martha Koome is a woman. She's at the apex of the courts in this country. Na ntikuona anywhere na aria twethirwa tukithirwa twina, you know, may I call it shame at times, tukitega conduct. Professor Margaret Kobia na ari CS, who is also a Meru, a daughter of Meru. But gutirio kwethirwa kwina any defense, gutwika the only defense that you can give is gender. Unless gutwika kwina katiba ikeza itwire if cases pertaining women be handled this way, na izi ya men ya handled this way. Mwekuru akeza kugwatwa na arua na crime ya robbery with violence, sheria iria igutumirwa kotini itita yuga uju ati ni untu mwekuru nathithia atia. But kuri untu Mheshimiwa Nturibia akuuga atiri, you know, the common knowledge ya Kimiru buria gikari, you know, kuri extent, I don't know kethira ngukuti bubwega because kuri extent yo mwekuru, you know, atibati kuua kana kuri miario atibati kuua. Yani ariuga atiri, ukia kwithwa into murume, wauwire kinya buria wauwire lare, you know, it would not be as grave as Governor Kawira buria case yewe ikarite thai. Two things, Martin. Number one, antu bemuringira kura, baria bamuringire kura, I'm very sure ibaiji i mwekuru. Batamenya after election. Number two, on her own now, you know, intelligence na wisdom, akeza kwithirwa na raisi, that might become a problem. Then wengwa abati kwithirwa agiciuria mbati guci conduct in what manner. Alright? Ntikairetere thina ici cionthe. Na ukeza igutega every action iria agukarajeka agutake, the person of Kawira Mwangaza ari Meru County, na the person of Kawira Mwangaza ari o Meru County, they are two different people. Martin, there's something nkwenda wika, ndenda kueleweka kidogo buria nkuuga, na ndenda kueana na mfano tu, ende twina Karimi na Oscar. Please comment on that also, Oscar. Ariuga atiri, personality ya Kawira ari Meru is totally different na ari o Meru. The way she conducts herself. Bau actually menya no kumenya ari, iu ni his own analysis. Observation. Observation yake kana bura mu analyze ite, na koguo iti ntimea kumarisi school of thought, ntimea kura school of thought yewe, bura mu analyze ite. Because ni mbona ai Nairobi na kinya ina, It's the same. Nkona no Kawira. Ura tu no bura na aramba kwaria Kithwiri, na aramba kwaria Kimiru. So that's the picture ira mona nio. Ubira nkwenda ngua scenario. Yeah, ngua. Yeah, kota watchera impeachment ya mbere. Ari, Yeah, kota watchera impeachment. Ndamiwatchire bwega muno. Okay. Ndamiwatchire mzuri sana. Na ibo ntu nguragia Karimi ritu tubatamu ngainda, no tauga, "I stand to be guided." Na nari na antu ba mungaidi. Na nari na antu ba mungaidi. Ba mungaidi ana inya. Na ndi nawaigua Miru, ari Miru inawaigua akiuga she stands to be guided. Ari Miru. Mia na wati mia kuwa publicly, no to that, mia, bombere number one, kwina language court. Iu nkwenda elewa kwina language, kwina language. I court, Senate actually is court, eh? That one is quasi judicial body, it is like a court. So i kotini ari na no mwanka wikirwe lugha ira favorable kiri judge. Ira njaji akoona ikwe muntu i very humble, na nakwenda kwa guided. Iu, buria nkwaragia issue iria gweta Martin Ejenda. So Karimi ugire atiri, that the governor refused to be, you know, niwe uku act kiri mantu yonthe ati a know it all. Whereas ari ome arua, "I stand to be guided." Nibu Oscar akumaanisha. Uni buria nkwenda kuuga Martin, ndenda kuuga una nkwenda kurwa menya Meru yonthe menye. Winta uma thirikari ne Kawira. Ui baethite bainwe thirikari, na I will continue saying that. Na ngwirire Gikuyu kia atura gikwa King'ang'i kia itwi, sometimes no wende witikia nontu Gikuyu kiria kiari a King'ang'i ruine. So, mantu au nti dispute 100%, nontu ni Gikuyu kiria na King'ang'i ku ruine, so, na kwaria bura ichi. Na ibio biatuma Kana King'ang'i no githwe giti kwaria ma. King'ang'i no kithe I mean, Gikuyu no githwe giti kwaria ma about mbachwa ya King'ang'i. Ii, no kithe actually gikirungwa, no kithe gikirungwa, kikiuga King'ang'i kiaitu na gititi jaja, na giti aitu kenda actually, pengine kia turaume, kenda kwina something for King'ang'i, kenda kiumba kuya, bila King'ang'i gitaja, kikelwa rwine. Ndenda kuo Martin, bura nkwaragia kiuga sauti. Kwi sauti weta wa wengwa sauti, elare kina kiumite ntomurume. Na ndenda umbire buru nontu antu batuthikirite. Twina Oscar na twina Karimi. Karimi akiaukira unende andinga rui. Oscar aukira akuringa rui, niri kujia news. Icha Karimi. Muka. Ni na irwe muntu aringwa. My friend, uraigua news ikirwa Raila akuringwa ikarua, ibana baringa na mpi. Lakini cha Karua cha ura Kenya yonthe ati Karua akuringa u, akuringa Raila na rui. Simply because mukaringana na rui, na batikwirira mukaringa ntomurume na rui. You see, indi nungwenda kugura mbica iria yugua ya Case ya Governor Kidero was all over kuringa the MP. Shebesh. Shebesh. Yes, miakinya wa kuringa muka. You see, ikitha ntomurume na ntomurume baringania rui tofauti. So icio muke turi tofauti sana. Allow me to say something. Yes. Allow me to say something. Yes, please. Very quickly. Uni, very quickly, I think Bwana Martin, Kawira karete kulan. Kuri ngavana twi nabo ladies who had a tougher time than Kawira. Tutumire nya Cecily Mbarire. Cecily Mbarire is married in Teso. Na riria araromba kura, in fact, opponents bake bauga tutiumba kuthania muntu kura eta gutura Teso. Riria gavana late wa Bomet etawa Laboso aromba kura, ari na a very difficult time, nontu mwene no kuma Siaya. Na antu ba Bomet bauga tutiumba kuthania muka kura, muntu muka kura eta Siaya. What am I trying to say? Cecily ekuyukiete na Laboso ekuyukiete, ukiakulolia how they turned around the situation. Thaa ii kinya muntu uria upingana na Cecily Mbarire muchore oke. Uraigua Lenny Kivuta akiaria? Uraigua kinya ati Mbarire akirungama akiani naua ngavana ni nani? No tisi mama. Lugha iria wonere Kawira aita nio na aralare. Honestly, na state function. Wambire kuuga ngavana ni nani? Ubangite antu 4000. That is not the conduct of a governor. Truth be told. Na Kawira ka ku misuse gender card ku act sympathy. Nontu indi aria areta na ake ikaopa. Akera Millie Odhiambo rekondeni, Gathoni wa Muchomba rekondeni. Na kwi bo urie Kawira riria ai Meru na nara na tambi baa. There is intelligence. Kawira nabangite gwita Senate kurira kuo. Actually, there is intelligence. Mheshimiwa, people get emotional. No, I'm telling you, bura kubangi. Abangite kinya kwirika. No, true. Kenda attract sympathy. Because Kawira, uria ndamwelwa ni imposter. She's not her real self. Nethera ekirite mask, aki deal na Martin, personality yake ti ya kudeal nayo na Nturibi, ti ya kudeal nayo na Karimi, ti ya kudeal nayo na Oscar. Indi ekara mask kuringana inaari. Eta Nairobi, akagwa piu. Aya Meru, ngavana ni mama anga city ciena. So what I'm saying is that Kawira ka ku misuse the gender card. Because she's not the only leader. Oscar akweta story ya Chief Justice Martha Koome. Uraigua untu murume aeta Meru au wende untu Chief Justice muka ntithigirwe amba. I mean, Kawira ka ku misuse the gender card. So what I'm trying to say is that Kawira, the issue of impeachment in Meru County is nothing to do with gender. Fair enough. Katibwe nawe natokuarania na batu kiri 40188 nio namba yetu ya SMS, namba iyi iti na marii. Aranirie na batu kiri Facebook fan page yetu ni Weru TV na Mheshimiwa Daniel Kiogora. Arua, good evening, good people. Today we have the most sober, well articulated points. We are enjoying. Meru must be happy. Akauga Meru will be happy. Na kuri nonge no kiri Facebook arua, "Hello Martin, salimia viongozi," ni Latif Ahmed. Arua, "Hello Martin, salimia viongozi sana. On the issue of gender, Governor Kawira on herself doesn't believe on women." Akauga, "We have a lot of women, we have a lot of women legal minds in this country and the county." Akauga, "When we look at the legal team representing her at the Senate, no woman lady on who is on the list." Exactly. I mean, Akauga, "For women who have been empowered with nomination slots, Kawira is on record calling them all manner of names." Nawe Christine Walcott akauga, "I love Honorable Karimi Njeru. Thank you, Martin, for bringing her today. There is sanity." Nawe Barry Junior akauga, "At least this time round mnatufunza lesson. When you vote with emotions, mtaonyeshwa how to vote." Kwina ungi no au kiri Facebook still arua, "The impeachment of Kawira will be confirmed by the Senate on Wednesday, and on Thursday we'll swear in to think our lost glory will be restored with the new dispensation. Kawira must go." Muriki Luke akauga, "Esther Karimi Njeru is punching on every and everything she is articulating. Merians should reward this lady. She is sober than most of our leaders." Leo uko na mashabiki sana. Ni points. Atwike thimu ithatu. Halo, Weru. Weru, halo? Hello, Weru. Hello. Habari yaku, bwana Martin? Uni mbui sana, mukuru. Karibu, nuyu tukwari nwe. Uria ari na Shadrack Mari kuma Muringene. Shadrack, kankwenda eka imwe na nusu. Sawa, thank you, Martin. Kienderia atongoria bau. Ba uketheka. Kintu kia mbere, Kawira atibati gwikira mantu ja gender. Ontu gender ti sababu. Na riria Kawira ari ngavana wa Meru. Na inkwenda ethirikia tu amenye kidogo. Ontu inkwona aria ari side aka ari side. Buka Meru barathithire na sauti yetu kuria irathikirwa bara Karimi Karimi akua. Nio bira tubati kuretera mwanka Senate ntuku ya Jumatano. Yeah. Nontu ugakora twatara ngavana, alafu ngavana arie na muntu arari siasene, ngavana ni mama. Na bado to na ni baba. Na ikwenda ucoka nyuma kidogo, bwana Martin, ndagika kidogo. Ria ngavana wetu ambiririe mbere kurwa na MCAs. Acoka eya, arona senator, arona women rep. Na riria ari senate, inkurigana na arie boya arua winga na atongoria ba Meru mwanka Peter Muinya na nyumba kumi. Including chief na assistant chief na the rest. Indi batu biria tukwenda mwanka Meru thaa ii twa our man. Nontu bingi ni leaders. Bwana Martin, ukiarikia mwana cukuru, ukethirwa principal ni mwekuru. Tumba kuwa ntigia mwana cukuru nontu principal wi cukuru ni mwekuru. True. So gender ti issue. Na ingwitikia Kawira uu Karimi akua ni uma ati advice. Nontu gagethira kana athikite ci advice, kinya batu ngwaringi bathi mwitu advice na twaua we ita Meru itikari bwega. So, bwana Martin, katwitikirie buru Meru au ikinyite ka ngavana Kawira arie kando kidogo. Nikenda twona utongoria bwina thiri. Na ngwitikia bwana Etiriki akaigua muthura gututenda tula twake turari o inya tuo tu, bwana Muthime ya endelea. Na akaritaniria ngugi na atongoria bangi nontu thaa ii kwona effect, nontu bwana Etiriki ni Shadrack Mwaburinge. Thank you, Mukuru, asante. Halo, Weru. No wetere biashara tutenda lazima. Halo, Weru. Moyo. Ikwega sana, mukuru, ukari atia? Wina ndagika imwe na nusu, mukuru. Au mugu. Riu umenya. Amwe ua ya meme. Iria yo uma yo. Okay, mukuru, katung'ang'ane tubwithie. Ae. Mheshimiwa wa iria ibaya. Ambia. Ae. Sorry? Wa ya. Au atia? Ambe, mukwaria maundu ya mbea. Ii. Ai, o iria. Ya, o iria, ya. Auka. Ii. Yeah. Mbao kwaya. Ii, au. Okay. Sawa, mukuru. Thank you. Asante. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Hello. Martin. Ui. Bukari mzuri? Kabisa, mukuru wawe. Nyanine umbugi buri aria Pastor Muthiora. Yes, Pastor Muthiora, karibu. Iwaga, Karimi Njeru, nkuigua uria akuuga. Mukuru uu ungi na the other man, mwenye, no mweru buki uni ntamwigua ringi. Etawa Oscar Mutugi. Now, gukari uju, mayongwa Karimi batwire uma. Kethira ndwa ite hapo. Nontu kia mbere kintu kiria kiri o, Meru tukaraa tuthiurunkite ana ndwaa cionthe na kaunti ingi aciitite na mbere twiringe ituma. If these leaders baboteta bari enough, bari na uma bungwa bwa nkoro, bunga tukiuga ati o Murungu gwatuika bari na uma bwa Murungu. Ithang'ana babwita babwira narua twina gikaro na ngavana, katwite tutukara nthi twona issue iria cirio in between the leadership, beta ba mwandi baumira batwira tuma kiri ngavana, na nteto iu akurega irakagera. Bonthe bethiritwe bena issue ya kuraramika ngavana ate athawa na atirawa. No tuu Martin umbira, ngavana utibierawa kwithukethwa bionthe niwe bithagia, then kwithwa kwi mantu jangi ja kurigaria, kwombera, niwe utaina maratathi jonthe, kila mahali niwe wita, niwe wita atathithia buria, then inya ringi itainda. Kinya ni muriu akurukirue, budget iu akurukirue, ni nio ringi kurukiria, gwatuika niu gukwirwa no bakuuga. Yeah. So, ibatwire uma kethe o interest in between kiri, iri ndene kiri bo. Na gwatuika gugetwa ubatingetwira mwanka thaa ii ite ibaigana no tukurirwa ite ibigai uma bungwa, ibwagwe uma, antu ibatige gwikithanira. Na antu ibakire Murungu umenye kwi Murungu uture iguru. Antu ibakire Mwathani. Yeah. Ibaga. Thank you, thank you, Pastor. Asante. Hello, Weru. Weru, hello? Hello, Weru. Hello? Hello. Na please waturingira thimu ukanije sauti ya TV eku, hello, kenda tugwatanira. Hello? Please waturingira thimu, make sure ukunije sauti ya TV eku. Hello, Weru. Hello. Hello. Martin. Ui. We, sawa? Kabisa, mukuru wawe. Ningo ndi sawa, eh? Turari nau. Ina Kobia Kamundu kuma Athiru Oye. Sorry? Kobia Kamundu kuma Athiru Oye. Kobia, karibu, karibu Kobia, Kobia. Alafu nketheria akuru ba Athiru nabo. Mbauketheka sana, twe maoni yaku mukuru wina ndagika 1 na nusu. Alafu, sababu ati, uni, ki mantu ja county yetu ya Meru nayo, itukongerete bwa nontu bwa mbere ati, mama, yontu mama uku nari, nathuri ari umwe nki mama ti uma. Ukiakwithira na antu au gathuka, nukumenya emwe atweta u na uku gathuka. Indi watamwirire. Nontu bwa kwithira kwi bo babangire kuuma na mbere. Ukwigua, Ingukwigua, Kobia. Nontu bwa kwithira kwi ko bamukinyirite. Nontu bwa mbere, bateja batwira untu fulani na untu fulani, tukwaria na mama akurethia. Yeah. Untu buu fulani na fulani area. Kuuga nontu bwa mantu ja twitikirie ni babu ria Meru nontu babu ananchi babu wa mwere kura twitikirie ni twethio kana twethio untu buriku. Buu bwa kumunki i mantu ya kwabitha, i mantu ya kwabitha, meno tukwone bakianjiri na kabia, banjiri na kire. Hello? Ngavana na Kobia network iku ni kuraura. Kobia network iku ni kuraura, lakini thank you, point yaku yokinya. Thank you, katuikie ngie mwisho. Hello, Weru. Hello, Weru. Sorry. Weru, hello? Hello? Okay. Hello, Weru. Weru, hello? Weru, hello. Umwite Moti Kaberia kuma Rutere rwa Gambia. Karibu sana mwana Kaberia. Uri atia? Uyu akaithekera na njira njega. Riria Amiru bamutara, bamenya i mwekuru na uu atumira mwako. Lakini utongeria bwawe bubumuura bwoka. Yeah. Kwatwika mutongeria kinya isi we ngwatanira gwatha nthi wengwa. Nethere na antu bangi baria bamwea advice, bamwira ntura fulani irenda untu buu, nio mbunge ri, thina irio tumu na riaria ringi. Lakini nwe kwatwika nwe thina eke ni mantu yake wengwa akabanga wengwa akiri. Kuntu kuria gukubatara rui, atiikia ruri, ing'ombe aikia. Na aria gukubatara ng'ombe, atigwikia ng'ombe, ithingi aikia. Ontu ng'ombe yontu yeji ukwona etagwa ya na Rwanda, ng'ombe ye kwisi anyumikia Rwanda no umwe na umwe Rwanda, ona aria kurenda ng'omboni. Lakini nogworeria ukona akamata ng'ombe kwisiani. Ng'ombe ikuria kilwangania na ndene tuku muntu ikirite ng'ombe iu Rwanda, ing'ombe itimenya itiona kinya rui rwa kunywa. Ng'ombe ikunywa lita 40 cia rui. Indi umwoleria tu, ukoleria ukona tu njira eke ni ugoro antu akiri. Yeah. Na ukoleria tu kwona, indi biria bakwatara kaani boya, tutiwe twote turia tuwirwe nontu riria tugwitikia kuga making Meru happy, gwitikia riu antu bakarithika nontu biria bakorwa mariu batubangire biria bikubatara. Okay. Nkuoni baba, na ukethia atongeria bau bangi bonthe. Bauketheka Kobia, na turi amwe. Asante. Asante. Ken, please, bitikirie njukie ingi imwe. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Hello. Hello, hello. Okay, sawa. So, Mheshimiwa Karimi, mbere mbere ya kiuwe, na inkwenda twariria possibility iria ciumba ukarika kiri Senate ntuku ya Jumatano. Bwana Oscar, ni options iriku, you know, governor ari nacio ntuku iria ya Lari nontu kiri miario iria bara baingi, including Mheshimiwa Nturubia, arua thina ii yambiririe Lari kana niyo ichangiite thina iria nene ya impeachment iji. So, ni options iriku governor ari nacio nontu kia kwithirwa atiri, atongeria bonthe bakuroma, na bariua muntu uyu nwe tukwenda munene tu, whereas kwina munene ungi uria uthuri na kura. You know, governor atari na option ingi other than outburst iria aturire nio. I think so. I think ingwetere Martin kintu gigwitwa emotional intelligence. Knowing what to say and where to say it. Na issue ya Lare itari spontaneous. Yeah. Issue ya Lare yari build up ya mantu jamaingi ja happenite before that particular day. Yeah. Na kiria Lare ethithirie, ikweza na platform ya true character inya ya governor ku come out. Yeah. Niuntu kethira ikwari na issues iria ciari o kinya before within the governor na MPs, itwacigagua. Teka tutaiji. Kethira i between the governor and the senator, itwaigagua. Even before the other impeachment. Na the other impeachment, kinya ikithithua, a lot of the electorate ba Meru, yeah, batagiriaga nio. Maybe baigagua it is too soon, ka bakona jeka witch hunt. I witch hunt. So a lot of the population bata supporta the first impeachment. Yeah. Until agwita Senate. Na acoka, and nkwigua muthikiria umwe akiuria, oria, why guti no twona eti ni antu? Yeah. baba bakumurita makosa, beza nandi bera Amiru, tukugeria kwaria noe untu bubu na bubu, arega. For one, uria uthingata proceeding ya Senate the first time, committee iria yathikaire igamba riawe, ni augire ikethirwa ischedulite a visit to Meru County. Beze bakare nthi na governor, probably bathikire baigue challenges iria nacio inachikumira na nata bomba kwithirwa bagitethia. Kinya bau bongwa baria bamutetherie Senate, bau athikaira akibera, "I stand to be guided." To be guided. When the meeting was scheduled, atahona. So they never came. Number two, ndoa ici ciario sporadic. Icio mbugire kapikite too many fights, imwe unnecessary. Na ituga rimwe ukeza kwithirwa Martin, kwina twitite na kurirwa buriu na antu bairi, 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 bairi. Ndaraca itiunwa i muntu umwe. Ukerwa ndaraca ukienda kumiuna bubati kwija bwi antu bairi. Then muntu uria bugwatanire noe, bwitanitie noe ugoka realize i muntu onthu. Ni sawa sawa? Utimurekeria au. Ukamba kumumiria na nthu ciawe. Bwauna ndaraca, bwathirie kuuna ndaraca, then nandi your acknowledgement ya kwithirwa muntu uu no nthu, me acknowledge wamba gukinya naria witite. But wisdom iu tutiramiona na mutongeria uria twi nawe. Kinya aria abati kwithirwa, menya kwi no kwenda uka play the fool. Ukaetheria, rimwe no ethairia nuriti, inya utiriti. But noe Not our governor. Not that one. Mheshimiwa Makasi arikwira atiri, if it's about gender, then Martin, let's then release all women in prison because they are women. Mheshimiwa Makasi, ndabati kwithira mbele wetu bubwea buria mbugure gender ina contribution na ti 100%. Na kuwa o wiberi barikirwe prison, ti issue nontu bwa mbere number one, ekuru ibatheke crime. Kinya ura finance wa Nairobi Hospital, ura i kamwali karia tonaga itairia mawayene uru nara. So inya mukana thitheke meja. Indi Mbere, mheshimiwa. Kwi kauntu kwendaga kuruta mbiriro nderwa tutenda, inkwenda kuruta kau kidogo na njira ikari atiri, just in a few minutes. Watila wau, twina mheshimiwa Caleb, nwe chairman wa finance kiri mbunge ya county ya Meru. Mheshimiwa Caleb, karibu sana. Thank you very much nontu bwa kugwatanira batu tuko bwana Arua. So, Mwambie karibu. What's really the problem kiri mantu ya yonthe? Twire twelewe na Mumiru wenthe elewe issues ira bwina cio, especially kiri department yeku ya finance, nontu indonere the other day ukiaria, mheshimiwa. Asante Martin, na ibwaga nontu bwa ageni baka wina bo TV-ine. One of the greatest issues iria twinacio na governor ti kumumena as a person. Yeah. Na ti the biggest issue. The biggest issue iria twinayo is the virtual fact that governor atithikaira uu ndaigua mheshimiwa auga Karemi nontu one, wethira ki issue jeu ng'ombe. Na wethira ki issues cionthe iria governor athitangia acio cia nepotism and the like. If at all arari na advisors na tatu thirikari tumiandikirite more than nine advisors. Na acoke ethirwa aciongerete advisors bawe inya baria agwitania abo. Akeja kwithwa advices icio cionthe narathingataira na akathithia uria akwirwa. Tatu tungo tutingendi gwimpeach governor Kawira. But by the virtual fact that tuti advice nye mwagwata. That's the reason we find ourselves in the situation ya tukio. Kuma ati nura nkwenda kuga nontu issue iria nene yarirua ati gender. Atiri, mheshimiwa. Yes. Mbere wita kiri gender, you know, Pastor Muthiora, I think no antelecia bure ariu atiri, na kwenda kumenya cases kana instances ira bwakarire nthi bwa advice ngavana ari akuyukia kana bwenda mu advice ari aku, you know, ku avail kanya bu mu advice and then bukinye itara kumu impeach. Nuje, Martin, mwire tutikara nthi turekondi riria tukwadvisana. Nontu tutithirwa twitite antu twabira twitite kuadvise governor. Mpeja ni instance imwe riria betite makiri kwa deputy governor. I personally, ndetire ndacwa ngavana na twakara nthi awe na ndamwira it was on a Saturday. Yeah. Ndamwira instance iu itite kuthithia one, two, three, it's not right. Yeah. No nkwire instance ingi e mantu a ng'ombe. Nontu nio ndu itayo mono. Itari na policy framework yeo. But you see, aga impose uria akwenda no ukathithia u, he either have a way and na amitire. So, at the end of the day, uria nkwenda kuuga, government cannot learn without advices, even from outside. Yeah. No kethira utegera ngavana, atigwita ngugi na any other leader, arita ngugi ewe wenka kiumbe. And that one can't work. Nontu at the end of the day, katunya ti twatari ni twaei kura, twija tuthithiria antu gintu. Now at the end of the day, ukethiria ngavana uti kingi bukathithia, bwi ni uria akwenda uthithia, kingi athiri kibui kai kithuki. Na ni mbuge tu kumuringaringaira mpi Martin. Atwikite ja, ni mwa gutiga mwana riko na riko nyomba. Na ndi ukarokaritie mwana atikae. Any every time that tugutura tukaritie ngavana atathukie. Na nirio tukuria, for how long will we continue with this kind of leadership? Na antu ba Meru ibeterete tubaitira ngugi, Martin. So, impeachment was the only option iria turari ayo, yeah, ya kwira, kureta ngavana into order. You know, on the issue ya ng'ombe, mheshimiwa, now that niwe chair wa finance, maita maingi rite atwaranirite na wombirite ati gutari na policy, butakurukirie policy, though ni bwakurukirie budget, right? Budget twakurukirie, ki CIDP twakurukirie. Yeah, kiri CIDP, eh? Yes. So, but now the policy ni ekweja guideline ya uria project iu ika run for future. The last time twari na Mheshimiwa Nturibu o twinwe augire ati ntuku iria baloncha ng'ombe ya Kithii na ara kwake, gavana nathomere a policy, ira uga ati ni akethirwa akiayana nio ng'ombe iji. Where was it passed na gavana waugire nio policy ewe ya kwayana ng'ombe? Policy iu bakurukitie gi cabinet ewe. Na nwiji cabinet different mono na assembly. Yeah. Thaira cabinet ikara nthi no eja na uria akwenda kuthithua. At the end of the day, policy ii athithitie the animal nini ekweja na ng'ombe, ati nje turitwe kuma Kiokolea, iyo iritwe akitite Kiokolea, uti kingi gichinchitie. Ni urakira ni ng'ombe ikugurwa i county government. Imbi ngichinchitie, ugotega Central Imenti ri, aikitie ng'ombe imwe na ngari ng'ana. Yaikaikitue atia? You see, project ya thirikari, Martin, ni nkwirite jamaingi. Yeah. No mwanka yonanie gintu twita continuity. Gintu gitina continuity, nari ngavana u akaithi kuuma, ungi agatonya, uria umbi kwija akendereithia program iu na ikethwa ina results in the future. Yeah. But for this one, it doesn't show muntu uria waewa ng'ombe na ati akaewa ng'ombe iji, na ta thirikari kwi anything else ikathithia mithingatira na njira iku ingi, ciarana ri, are we going to give this njau ciayo ki muntu ungi? Because program iria ithithitue ng'ombe na aria borwite ithie ng'ombe, yeah, i Murang'a. Na project ya Murang'a iri different mono na uria akumithithia Meru. Nontu enenkairwa ki dairy, i cooperatives. Yanenkerwa ki cooperatives, bakanenkanira ng'ombe ka mbewe ng'ombe. Na ene area continuity na nio mbira uchincha breed iria cia ng'ombe cia Murang'a. But for us, arija kuga aria muntu o thina, muntu wina thina, Martin, akaewa ng'ombe na arua, twina surety ya ng'ombe iu iga survive. Ng'ombe irarija silage ete ambi kuria mitindi ri, iga survive. That's the question that we are asking. The policy, that's the policy we are asking. Thank you. Now, issue ya gender, mheshimiwa, kenda tukurukiria wita. Issue ya gender, muntu okwa, that ki the nine, ki the seven into biria twikirite, uti no twikirite gender. Yeah. Incompetence has no gender. Na ngavana Kawira atari, e ngavana ti e mwekuru. Yes. Okay. Thank you, mheshimiwa. Asante. Asante, asante, Martin. Na ituguthikirite and the program is great. We are on. Asante. Thank you very much. Asante, asante. Thank you. Ukugwa kiri Mheshimiwa Caleb. Ngwikwa ki Mheshimiwa Caleb. Agwa batakulukie, first of all, first thing, yes, nontu last time ano turi kwari na policy iria gavana athomere. Yes. Agwa batakulukie policy. Na ugwe kwithirwa no uri MCA nukumenya ati program ontu yewe thirikari, especially itumaira mbeca thirikari, no mwanka ithirwe ina policy. Martin, ka nkwire na ncokerie ringi. Yeah. Na kinya clip cia Kithii ikiakurutwa. Igia kwithia uni ka nkwaria urongo, mpethetwe murongo i ngavana. Ngava ngauga ukweli, mbithia mpethetwe murongo i ngavana. Nontu ngavana athombere nkikakua. I was very careful nontu uli ndi legislator, ndi muntu kuthithia sheria. I was careful nontu na ura wa mbikwa kithia ng'ombe ii kweyanwa ciina policy. Na mithomere bwega yetwa Dairy Improvement Policy 2023. Iwe yetirwa uu na uu atwichia na nathoma very well. Indi Mheshimiwa Caleb nwe ngwire ringi, ikuyu Bibilia ni ng'ang'i rwine. Na wari assembly na wite assembly. Caleb inkwitikiire nontu wari assembly na gwa itetire ku assembly. Ni chairman of finance. Na thaa ii arua, na ni chairman of finance. Na arua iu ethithirwe kiri cabinet. No menye indi bati wita cabinet, ikauma cabinet yeta assembly. Assembly baka approve that policy yatumirwa. Reason ya policy, Martin, ni just ne kwa, no ku guide. Yo ku guide na njira ikari uu nontu ibi batumambiria kuthigira, Martin, na kwiria uni ntijithaa na muti ukuura. Kambuga weru bura mantu ethite atia? Yakari. Wi ndathikirire very well. Na nontu policy binkwelewa mantu a policy, Martin, policy ikauga ng'ombe iria ibati kuchugwa i breed iriku, na ibati uchugwa atia, na ibao babati uchwa, na ni atia ukamenya beneficiary. Muntu uria ubati kwewa ng'ombe u nuu, na ni atia ika future ng'ombe ikailelwa atia. Kwa hivyo Caleb akwaria ua ng'ombe silage ikewa mitindi. Mimi ndi murithi o ng'ombe. Ng'ombe ichiendaa a lot of care. So policy nitethagia those things. Nenge akwitha gutaria policy ya approvetwe na assembly, kinya u ndawa i missing link. Ndawa kuri untu butathirwe bwetete atia, na kana ngavana akethia naire misled. Erwa policy ikurikia ngui, bamithiria cabinet, bara bakare omikia ku assembly. So, no withe wina kinya antu bao micromanage, bakwenda inya ku fight for your downfall. You know, inya kugenda kwenda umbira antu baenda bo bonthe ka bai 100% bamwenda. Kinya kitha bai cabinet-ini. Akuriara na ata gavana aka misled, na ni gavana wari bungene for 5 years, na kumenya, you know, procedures cia governance na legislation bura cieta. Ama tini bakia wita bakulukia policy in the cabinet. Ya ati wendi policy uyu ikwa assembly. Ikari awita, me gavana tiga ta witness, all that has been presented in the assembly. Igethetire ya, nontu policy, actually, tikenda kwa assent i gavana. Nginya ukenda mbira tikenda kwa assent. Itenda kwa assent, but lakini ni uma, na ikandikwa, na ikachapwa, yete ndika presentwa, yumite assembly. Okay. Yete gaikwa, yaikwa, yaikwa. So, igakwithira ata ithira nio. Then, policy iu, nontu actually executive, they just ni umwe draft. Yo in draft. Ni draft, yeah. Ni umwe na budget, kinya budget, ime ati assembly tikiluka kia budget. They do budget estimates. Riria yeta assembly, nechoka na ethirwa appropriation, esainwa, irio iteka mbi, appropriation yo ni ya spend, una kumenya. Na lakini ya na ikulukwa na assembly irio ya budget. Okay. Ira cia iria yetwa estimate na are uru. So kinya assembly, biria bionthe ta inya bill, actually bareta chin draft. Bakauga, "Twenda uu no, uu no, uu no, uu no." Charetwa, erikia ukuluka stages iria cia assembly, then yeta sainwe kambi bill. So, bira gavana abuthomere ni draft. Indi ingwitikia draft nontu ri, kuringana, according to Caleb, kakwende kwande, kakwende kwande, iki akwita bura Caleb akua, ibuku ri, then in draft ya, nontu au atiri ni ya cabinet. Iki cabinet bu na ni akua, then yari draft policy, itari kwa approve na assembly. Okay, thank you very much. Lakini araka iche kumwingainga, no ethe auchangitie na churiro muno, araka iya kenga iko mwanka kaura metho. Be muntu nengo matini akarita. You know, nengi nguro east, west. A draft, bwana Oscar kenda Mumiru elewa, is like, you know, ira yari ya katiba ira ya Bomas. Yes. Is like, tukerwa nio tubati utumira. Yes, mheshimiwa. Bwana Martin, Yes. Uu ndenda kuuga kwi pastor uririe ningi bwona ngavana bumwira. There's a saying in the Bible, ntikurikana imbi exactly explain, lakini kwerekana it is easier for a camel unkuma. Eh? Kakuthondeka cindano, nkuruki etonga. Nende ni rahisi, nkamera unkuma au, nkuruki wonaga wira. Oh, really? Yes, I'm saying that with a lot of authority. Kinya ki uwe? I'm saying that with a lot of authority. Ui ntiku personify. Aria ngwatu nontu nwariri ko bru kabige kabige. Kankwira onire, I've at some point referred a woman leader. Nurona press brief yario women leaders, yes, bakiaracia. Bara bonthe uti ukara nthi na Kawira even once apart from the women rep. Na inya yo yarire ya haraka. Yeah. Na umwe wita ntuku imwe utagwa na Kawira, Kawira akiamwonere mwarine ukira, eta muntu wa kamera amwira turingwe mbica, na kawira amiposti, auga, "Today I hosted so and so." Na batakarire kinya nthi. Kinya cai kinya rwe rutakundirwe. I am telling you. No, I'm saying, I am telling you the truth. So, bura nkwenda kuua, na ncokerie. Tika ta kwendeka wira atirwa. Ationeka aerwa, na atirika. Number two, imbwira Kawira mantu kintu kitwa governance. Aticie. Na narete kwirwa. Because bana bo bamusurroundite, uti urio umutethia. Na ketha kuri o umutethia, uti umwira. Because aku launch one cow, one household. Yeah. Ura Mheshimiwa Caleb auga, iti na policy. Iti kumenyeka ecological zone ekangeta, ing'ombe iri kwikabwirira kuo. Yeah. Ako ukindetera ri, kwi inya rwirwa ing'ombe irenyua, beneficiary nuu? Ako miti iria ikaveti beneficiary niyo nuu? Policy itiumba kwithira ikurukitwe na tutabibu in the public. Yeah. Number two, policy lazima ithire iki order paper, mheshimiwa nukumenya. Kinya kethira atita ara assembly, order paper nibati kuonania ntuku fulani, policy fulani ni ira nekurukirwe na pronounce ukurukwa. So, uti program ikawira kinya imwe. May it be the feeding program ingukwira ni irakuire, may it be one cow, one household, uti policy kinya imwe nio. Na policy originator from the executive, iyaikwa assembly, yakulukwa. Yeah. Simply nontu mbeca ciukulukwa ki budget na CIDP, itukwa ngavana authority bawito spend. Number three, kuri mwananchi, kuri muntu uringire thimu, naeleza mantu ya ng'ombe. Ukia kwithira mwananchi o kawaida, Bwana Martin. Now question, how come, how far in mind should the governor be? Ugakwitha mwananchi nakua o bu tutaibwa sheria ya ng'ombe. Yeah. Au we governor ri ukurungama ri, wina draft ukathomera antu. Na ukimenya uma ni urongo, draft iyo ikulukitwe. Ikumaanisha utikwatira kinya the trust. Itirikia arua maybe ka misadvice ria ura ni akulukirwe. A misadvice ndi na akerwa airwa. Kawira me atirawa. I have repeated, Kawira is a dictator. Kawira is an autocratic leader, utimwira. Na uni nkurikana kwa MCA ukarire nthea in one of the shows, I think DMK. Au for the last one month, auritie ngavana atimwona. Yeah. Ngavana areirwo muringira thimu impeachment ikwambiriria. So that tells you, muntu utikwenda consultation, muntu utiumba kueleza. Ina wamwonera umwira. Yeah. Na ibu untu nkwona atiri, kinya issue iye ya, na kwa ibu kinya Mheshimiwa Nturi biaugire. Uni kwi ntuku ndari KK market nara kwa Mheshimiwa Morris. Ngavana neete kweana matangi na pipe kuo. Na bura ndaelezerwe pipe iu na matangi gwi kungi ciari ciiwikwa the previous day, ciothuranwa na rukiri nontu MCA uu ungi bari bekuthurana na ngavana the previous day. Ala. Na ciikweya, because I was in a car, I was parking, ndari au tu kianini, lakini ntari outside. Ngavana eyire, na no ari bionthe, no ari MC, no akaribisha antu bonthe. Na ekurungama, kinya mbere ya na matangi, na ariri mantu amai muno about the deputy governor, Mutuma. Au ende uni ngavana nkwata musara okwa yo milioni 1 na nkuburetera matangi na pipe na musara yuriku? Au ungi no kuthiurunka county iri akiuga ati kwonwa, you know, ati usupportwa. Musara ywake inaikasia. Surely Martin nkuurie, iu nio lugha e ngavana? Like, sincerely speaking. Na rira uririe kethira Kawira na change cie na environment. Eta ki president, akauga bai macartels. Na uni nturaa kuria macartels bari, mea cartel mwamba, in other words. Tiku metha nturi bi cartel ni, lakini cartel mwamba. Cartel, actually. What she meant. What she meant, right? What she meant, exactly. Yes, yes. Woni mbura cia ukea kwithira ngavana Kawira na kuona atongere bangi cartels. Ara report kwa EACC ewa ng'ania ni mwamba ete ibu mu investigate. Areta kinya araandikithia OB wa muntu uneiyite. I mean, you cannot be pronouncing antu ibeta amba. Ino uti na evidence. So what I'm saying is Kawira na nchokerie muntu uria uririe etha turamwona tumwira atirawa. Okay. Oscar, you know, ya, you know, mutaalamu wa mantu ya ukinyaniria kana communication, you know, gavana nauwite severally, au atiri, woni buka expect bura atongeria bara basavire nyuma ekwa ntongeria yabo, I'm coming with a different way of leadership. Na maybe kwagania kwa status quo iji nikuo kureta, you know, discomfort iji, both kiri MPs, kiri opponents bawe, kiri MC.